Үтүө кыһыҥҥы сарсыарданан Сахабыт сирин хас биирдии олохтооҕун үөрэ-көтө бу сарсыарда уһугуннарабын. Эһигиниин Саха телевидениетыгар саҥа күн биэрии саҕаланар. Уонна ыытааччы Пелагея Буртахова бэнидиэллик күнү эһигиниин үөрэ-көтө көрсөбүн. Санатабын бүгүн номнуо тохсунньу 17 күнэ, тохсунньу ыйбыт ортолоото. Тохсунньу ыйбыт сотору кэминэн бэрт түргэнник түмүктэниэ уонна да олунньу ыйга үктэнэрбит оҕолоох аҕыйах бириэмэ хаалла. Уһун өрөбүллэрбит номнуо бүттүлэр, эргэ хаҥа дьылбыт эмиэ түмүктэн, оттон үгүстэргит бу өрөбүллэргэ дьиэлэриттэн харыйаларын хомуйбут буолуохтаахтар, сорохтор хомуйа иликкит, зато маны эмиэ санааларгытын эһиги үллэстэҥҥит суруйан ыытаарыҥ. Саҥа нэдиэлэ, үлэ, үөрэх нэдиэлэтэ саҕаламмытынан өссө биирдэ хас биирдиигитин эҕэрдэлиибин. Биһиги WhatsApp-пыт нүөмэрин эһиэхэ санатабыт. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһигини хантан көрө олороҕутуй баһаалыста суруйан ыытыҥ. Нүөмэрбит аҕыс 914 279 22 62 аҕыс 914 279 22 62 хантан билигин биһигини саҥа күнү көрө олороҕутуй суруйаҥҥыт баһаалыста ыытыҥ. Халлааммыт ото бу нэдиэлэ хайдара билим тымныйбыт курдук буолбут. Сэ мин бэйэм кэлэн бүгүн тымныйбыт туу дии санаатым. Онуоха то халлаан турга тугу кэпсиирий? Улуустарынан ону сырдатыым. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 35, 34, күнүс 36, 4 градус тымныы. Илин эҥэр улуустарыгар 36, 45, күнүс 35, 36 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 38 градус тымныы, күнүс 33, 35 градус тымныы. Бүлүү бөлөх сүнньүнэн сарсыарда 6 чааска 4-3, 4-6, Өлүөнэ алын тардыытынан 4-6, 4-7 градус тымныы. Бүгүн күнүс 4-3, 4-8, арҕаа улуустарга 39 44, күнүс 34 43 градус тымныы. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 33 5 градус тымныы, күнүс сүрбаҕыс 41. Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда 6-га 4 43, күнүс сүрбаҕыс 39 градус тымныы. Хотугулар арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда 33 4 күнүс 33 35 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда сэттэ чааска 39 градус тымныы, салгын баттааһына 770 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар сөкүүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах, күнүһүн 35-37 градус тымныы диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Күндү көрөөччүлэр бутуттан халлааммыт бүгүн Дьокуускай куораппытыгар Сарсыарда өттүтүгэр 39 градус тымныыта, бүгүн күнүс 35-37 градус буолар. Билигин салгыы дьэ сонуннарбыт тугу кэпсииллэри киһи дорооболоһоттаҕына туох онун дэһэбит оттон биһиги сонуммутун болҕойоҥҥут истиҥ уонна көрүҥ. Үтүө сарданан эфиргэ республика сонуннара студияҕа Татьяна Филиппова. Бу нэдиэлэттэн дойдуга оҕолорго «Спутник М» диэн вакцинаны туруоран саҕалыахтара диэн ТАСС информационнай ааҕыныстыба биллэрэр. 12-лэриттэн 17-лэригэр диэри саастаах обургу оҕолор баҕа өттүнэн кэлэн быһыы ылыахтарын сөп. «Спутник М» препараты былырыын сэтинньи ыйга регистрациялаабыттара. Эмиэ икки компоненнаах. Оҕолору төрөппүт эбэтэр опекун сөбүлэҥинэн биирдэ вакцинациялыахтара. Дьааҥы Усуйаана Эдьигээн уонна Өлөөн улууһун 73 олохтооҕор хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программанан киин куоракка квартира биэриэхтэрэ. 2022 сылга барыта хүрбэ иһиттэ толору хааччылыылаах дьиэни атыылаһан, хоту улуус олохтоохторун Дьокуускайга көһөрүөхтэрэ. Ыраах сытар улуустарга олорор дьон программа быһыытынан атын сиргэ дьиэ ылар кыахтаахтар. Маныаха гражданнар олохтоох дьаһалтаҕа сайаапка биэрэллэрэ ирдэнэр. Амма улууһугар үгүс нэһилиэккэ убаҕас уматык заправката баар. Эбии 2020 сыллаахха улуус киинигэр газ заправката үлэтин саҕалаабыта. Ол эрэн кыра күчүмэҕэйдэр көстөннөр үлэтин тохтотон баран бу күннэргэ эмиэ сөргүттэ. Заправка үлэтин профстандарт тэрилтэ сүрүннүүр. Биир лиитирэ күөх төлөн сыаната 31 солкуобайга тэҥнэһэр. Бу убаҕас уматыктан икки бүк чэпчэки. Онон суоппардар аныгы олох ирдэбилигэр эппиэттиир чэпчэки сыаналаах заправка баар буолбутуттан үөрэллэр эрэ. Бу Саха сирин олохтоохторо барыта тумана аан иһэр дьоннор. Биһи улууспут туохтара дьоно-сэргэтэ бу манна кэлэн куттаннар үчүгэй баайдык аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир заправканы туһанан уонна тэрилтэлэр бу билигин бензин сыаната ыарахан, газ оттон биллэр сыаната чэпчэки, ол иһин манна үчүгүйдүк стабильно үлэлиир тэрилтэҕэ уже киирэннэр заправкаланыахтара буолла дии. Бу ыйга Майа сэлиэнньэтин бочуоттаах олохтооҕо, тыыл, үлэ уонна атыы-эргиэн ситимин бэтэрээнэ Христина Герасимова 95 сааһын томточчу туолла. Сэрии ыарахан сылларын этинэн-хаанынан билбит, кыайыы туһа диэн улахан дьону кытары тэҥҥэ холкуоһугар туруулаһан туран үлэлээбит ытык кырдьаҕас Христина Петровна бүгүн этэҥҥэ оҕолорун сиэттэрин, хос сиэттэрин ортолоругар нус-хас олорор. Христина Петровна эдэр сааһыгар дойдутугар Хорообут бөһүөлэгэр тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар үлэлээбитэ. Онтон Майаҕа көһөн кэлэн, атыы-эргиэн эйгэтигэр уһуннук, үтүө суобастаахтык туругурбута. Быйылгы дьылга 95 сааһын туолар өссө икки киһилээхпит. Ону таһынан 90 сааһын туолар Мэҥэ Хаҥалас улууһугар өссө 16 киһилээхпит. Кинилэргэ эмиэ бука барыларыгар сүрдээх истиҥ сыһыаны, ыраас санааны 22 сылга баҕарабыт. Ытык кырдьаҕастарбытын үөрэ-көтө, кинилэр өссө дьоһун олоҕу олорон кэлбиттэрин бигэргэтэн, кинилэр ыччаттара салгыы кини олоҕун эмиэ олорон, киниттэн элбэх холобуру ыланнар, ыччат дьоннорун үчүгэйдик ииттиннэр диэммит эмиэ баҕа санаалаах кинилэри наар бараммыт көрсөбүт, эҕэрдэлиибит, ситиммитин олох быспаппыт. Бу чааска сонуммут итинник, үүммүт күҥҥэ ситиһиилэри баҕарабыт. Сарсыарда турдубут даҕаны хайаан даҕаны эти-сиини уһугуннарыахтаахпыт, онон тэҥҥэ сэрээккэлиэххэ. Үтө күннэн күндү көрөөччүлэр, биир дойдулаахтарым эһигини кытары Рут, мин качок тренажерный зал инструктора буоламын, тренербын. Бүгүн эһигини кытары кыратык дьарыктаныахпын баарабын. Ол гынан баран сарсыарда эрдэ Бүгүн уһукта иликкит буолуо, хатурдааҕы таһаабыккыт буолуо, ол иһин биһиэнэ билигин полноценнай дьарык буолбакка кыратык хамнаныахпыт. Разминкаланыахпытын наада, испитин, үөһээбитин, атахпытын, илиибитин кыра-кыралаан дьарыктаныахпыт. Ол иһин эһигитинэн көрдөһүөм этэ, кыаллар буоллаҕына тураҥҥыт миигин кытта бииргэ дьарыктанаргытыгар. Кыаллар буоллаҕына просто көрүҥ, интэриэһинэй информация буола эһиэхэ туһалаах буола дии саныыбын. Бастатан туран биһиги үөһэттэн разминкаланан хаалыыбыт. Тоҕо диэтэххэ үөһэттэн хаалыыр чэпчэки. Араас атахпытын хаалаатахпын иһин ыарахан оҕостоҕо диэтэххиттэн көөрүҥ түгэн баар буоллаҕына мэйиигитин эргийэн сөп. Все-таки сырдэрдэ ол иһин кыралаан хаалыахха. Аммастаан тарбахпытын маннык тутабыт, ону аадьа маннык кыратык движение оҥоробут. Бу киистэрбитин, тарбахтарбытын дьарыктанан наада, тоҕо диэтэххэ постоянно туһанабыт. Ол иһин сүһүөхпүтүн харыстыахпытын наада. Кыра кыралаан маннык дьарыктанныгыт, биир өттүгэр эргиттигит, кыратык биир өттүгэр эргиттигит, онтон тоҥунахпытыгар тиийэбит. Хобу курдук кыратык аа-дьуо ыксаабаккаҕыт Маннык күүскэ баайтык дайбааман, аа-дьуо ыксаамаҥ. Аа-дьуо ыксаам. Кимиэхэ эрэ холобур тоҥунаххыт тыаһыр таш-таш гынар буоллаа ничего страшного, куттала Арай просто тыаһыр буоллаҕына ити физиологияҕа бэйэ оннук сүһүөххүт соннук бэйэтэ. Арай маннык тыаһыыр уонна ыалдьар буоллаҕына улаат уже эһиги туомут мероприятие гыныаххытын сөп. Бастатан туран бу истиэнэҕитигэр баар буоллаҕына тыгдар илиигитин ууруҥ. Бу кыратык түргэнник разминкаланныбыт, онто атахпытыгар тиийэбит. Бу биир илиигитин өттүккүтүгэр ураат, онно кыратык атаххытын үөһэ көтөҕөт. Тыҥбытын таһаарабыт үөһэ. Тыҥмытын ылыбыт үөһэ. Уоннута уон биэстиитэ баа дьө көтөхтүбүт үөһэ. Атахпыт быччаҥын дьарыктыыбыт, кыратык тобукпутун разминкаланабыт уонна бу голеностоппутун. Аа-дьуо ыксаабаккаҕыт үөһэ таһаардыгыт. Биир атаххытын бүтэрдэххитинэ манан быччаҥҥыт сылайар буоллаҕына биир курдук эргийдибит, уонна биир атаххытын гынаҕыт. Аа-дьуо ыксаабаккаҕыт бу бардыгыт. Холобур бу кыракый баай разминка диэһэн аамаҥ кырдьык туһалаах. Тоҕо диэтэргин эһиги билигин биирдэрэ гыныаххыт. Холобур күн аайы маннык гынар буоллаххытына эһиги эттикит состояниетын наһаа үчүгэй буолуоҕа. Кыра кыралаан маннык бэлэмниэххитин наада. Раз ыксаабаккаҕыт залга барымаҥ, ыксаамаҥ, сүүрүмэҥ, хайаамаҥ, кырдык хамнанан киирэн барыҥ. Иккистээн буолан ол маннык тарбаххытын уктубут, атаххытын киэҥ оҕустук уурдубут, Онно кыратык төҥкөөбүт, тобукпутун биир туттабыт, үөһэ тардыбыт, тыыммытын ыллыбыт, доох, онно выдох. Түстүбүт, таҕыстыбыт, түстүбүт, таҕыстыбыт. Тобуккутун наһаа иннигэр таһаара сатаамаҥ, тоҕо диэтэххэ тобуккутун харыстыаххытын наада. Ити холобур, боростой баайта разминкаланныбыт, кыратык истиэнэ туһугар үлэлээтибит. Онно бу кыратык наклоннаатахпытына ити даҕаны хэп гыныаҕа эһиэхэ. Ити бу кыратык дьарыктанныбыт, аны эһиги күн аайы баһаалыста гынан күн баайы да буолбатар күн көтүтэ-көтүтэ гынан умнумаҥ. Эһигини кытары Рут, тренажерный зал инструктора буолабын. Эһиэхэ барҕа махтал көрбүккүтүн иһин көрсүөххэ диэри. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ алаас элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Дорооболоруҥ Мадут Нам улууһуттан күн аайы эһигини көрөбүт диэн ыыталлар. Дорооболоруҥ Бэрдьигэстээххэ көрө олоробун саҥа нэдиэлэ таһаарыылаах буоллун диэн илдьиттэрин тириэрдэллэр. Оттон үгүс дьон хаҥа нэдиэлэҕэ бүгүҥҥү бэнидиэнньик күн дьэ хайдах аҕаланарый сулустар гороскоп тугу кэпсиирий диир буолуохтааххыт. Онон дьэ гороскобу сэҥээрэн көрүҥ. Хой, бу күн нэдиэлэтээҕи былааҥҥын оҥосторун ордук. Күҥҥүн үөрэ-көтө саҕалаа, оччотугар барыта табыллыаҕа. Үлэҕэр үөрэххэр саҥа саҕахтар арыллыахтарын сөп. Оҕус, сирдээҕи түбүктэри быһаар, арыый да үөһээнэн дайа сылдьар курдуккун. Чугас дьонун сүбэтэ көмөлөөх буолуоҕа. Бу күн саҥаны атылаһартан туттун. Игирэлэр, Дьоһуннаах кэпсэтиилэри ыытарга үчүгэй кэм. Ахтыбыт дьоҥҥунаан көрсө сыта, эйэлээх сыһыан олохтуурга тоҕоостоох кэм. Санааҕын кыра аайы түһэримэ, буолар быһыылар барыта үчүгэйгэ. Араак. Күн маҥнайгы аҥаарыгар ис туругун уларыйа сылдьыан сөп. Кэккэ уустуктары сүрэххэр чугастык ылыныма. Күн иккис аҥаарыгар үлэн табыллар, урут саҕалаабыккын тиһэҕэр тиэрдэр кыахтааххын. Хахай. Инникини былаанныырга, саҥа суоллары буларгар үчүгэй кэм. Тустаах дьыалаҕын бүгүҥҥү күнтэн саҕалаа. Чугас дьоҥҥор ис санааҕын аһаҕастык этэрин ордук. Кыыс, саҥа дьарык буларга тоҕоостоох нэдиэлэ. Доруобуйаҕар болҕомто уур. Эккин-сииҥҥин чэбдигирдэр хамнаныылары оҥор эбэтэр анал сирдэргэ дьарыктаныаххын сөп. Ыйааһын. Мунньуллубут дьыалаларгын бу нэдиэлэҕэ түмүктүү сатаа. Айанныырга тоҕоостоох кэм. Саҥаны арыйыаххын сөп, интэриэһинэй көрсүһүүлэр да баар буолуохтара. Скорпион. Дьоһуннаах дьыаланы күн маныга аҥаарыгар оҥорботун ордук. Инники хардыыларгын ымпыгар-чымпыгар тиийэ толкуйдаа. Күн икки саҥаара ситиһиилээх үгүс дьыаланы кыайа-хото тутуон. Охчут. Саҥа дьыалаҕа ылсарга үчүгэй күн. Бүгүн элбэх дьону кытары уопсай тылы булаҕын. Тус олоххор күүппэтэх өттүгүттэн соһуччу үөрүү баар. Чубуку. Күн саҥатыгар бары үлэҕин саҕалыырын ордук. Туһата суох харалдьыйан күҥҥүн халтайга ыытыаххын сөп. Онон хомулуулаах буоларын ирдэнэр. Күрүлгэн. Үөрэххэ үчүгэй кэм. Тугу эмэ саҥаны билэ сатаа, бу күн ылар иһитиннэриилэрин инники олоххор көмөлөөх буолуоҕа. Балыктар. Холку үчүгэй күн үүммүт. Бүгүн дьиэҕэр-уоккар болҕомто уурарын ордук. Өрөмүөн үлэтин ыытыы, эргэ малы саҥардыы ордук табыгастаах. Үтүө сарданан Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ биһиэхэ үгүс элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Хантан көрө олороҕутуй билигин ханнык улуустан, нэһилиэктэн диэн маны суруйбуппутугар Таатта улууһа көрө олорор диэн суруйаллар. Дорооболоруҥ Дьааҥыга 4,8 градус тымныы бастакыттан алтыс кылааска диэри үөрэммэттэр диэн сонуннарын суруйан ыыталлар. Дорооболоруҥ биһиги саҥа күнү Молодоттон көрө олоробут диэн суруйаллар. Ньурбаҕа телевизорбит холбонон турар диэн этэллэр. Күндү сиэммитин Каринаны түөрт сааһын туолбутунан эҕэрдэлиибит. Эбээ Рая, эһээ Коля эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр. Уус Алдан Найахатыгар бүгүн биһиэхэ биэһэн кыраадыс тымныйда диэн илдьиттэрин суруйаллар. Үтүө сарсыардаттан тулагыттан көрө олоробут, саҥа үүммүт күн бука барыбытыгар ситиһиилээх буоллун диэн этэллэр уонна харыйабытын эмиэ хомуйбакка сылдьабыт, хадыр аҕыйах кэм турбукка дылы диэн биһиэхэ манна көрөөччүлэрбит санааларын үллэстэллэр. Сип оттон биһиэхэ улуустан сюжеттарын куруук оттон үлэлэһэн ыыта тураллар. Маныаха норуот маастара Изольда Кимова сахалыы таҥастары тигэр. Ол туһунан оттон сиһилии кэлэр сюжеттан билиэххэ. Аты тыаһын уһун иһиттэххэ киһи просто тогуруйан олох били оһох тыаһын курдук хайдар ханыыгын кылаас баҕайы буолар. Манан бастаан куукула таҥаһын тигэртэн хаалаабытым. Онно хаалыырбар ото ол массыыҥканы хараһыйбакка тиктэрэн, это эрэнэн тиктэрбиттэриттэн билигин дьоммуттан сөҕөбүн. Бу курдук Изольда Акимова эбэтин сүбэһит оҥостон, бастаан куукула, онтон оскуола сылларыгар бэйэтигэр дьүөгэлэригэр работница крестьянка сурунааллартан көрөн иистэнэр буолбута. Сакаас да биэрээччи элбээбитэ. Билигин күҥҥэ кырата уонча чааһы ииспэр аныыбын диир. Бу туох тигэ сылдьабын билигин улахан иһим диэн аттааттыыбын. Былааммынан бу муус устарга диэри бүтүөхтээх. Бу хаарыс солко диэн. Маны буоллаҕына куоракка магазин Златошвейка диэн баар. Ол хаһаайкатын көрдөһөммүн Галина Михайловна наһаа кыһаллан-мүһэллэн специально олох Москва курдук куоракка баран, Италияҕа баран көрдөөн аҕалбыта. Онно хаама биһи сахалар сөбүлүүбүт бу тааннаах диэн сөбүлүүбүт сөп. Ол аата нууччалыыта хамелеон диэн. Сөп кини буоллаҕына бу икки көрүҥ хаптан оҥоһуллубут биирэ сырдык, биирэ хара дии. Инньээнэ били киһи хамсаннаҕына хайа эрэ көрүҥэр быда хараҥарар, хайа эрэ көрүҥэр быда сырдыгын көрдөрөр. Дьиэҕэ киирдэҕинэ уоскуйан хаалар дьүһүнэ сөп. Онтон дьаһаам сөбүлүүрэ күн уота. Күн уотугар таҕыста даҕаны дьэ бу араастаан оонньуура, хамелеона дьэ онно көстөн кэлэр. Маастар тигэр сиигин хаачыстыбата өҥүн-дьүһүнүн табаттарара, санаа хоту тып-тап олороро үлэспит дьон хайҕабылын эрэ ылар. Аҕыйах сылтан бэттэх Изольда Иннокентьевна Чөркөөх далбар хотуттарын мааны таҥаһынан симиир. Бу коллекциятынан Намҥа ыытыллыбыт олоҥхо ыһыаҕын кылаан бирииһин туппута. Онтон бу турар киһи эрэ сэргиэх харыс саҕа оҕо таҥастара Изольда улахан иистэн сынньана таарыйа, санаатын сааһылыыр, уоскулаҥы булар дьарыга. Эдэр ийэлэр билигин иистэнэллэрин наһаа сөбүлүүллэр. Ол ону киһиэхэ барытыгар брелок баар буолбатах. Аны обычнай иистэнэр массыынаҕа биир да зигзага суох тигиллэр. Онно буллаҕына лицевой өттүттэн бастаан тигиэҕин на ширину лапки 0,7 игин диэби курдук. Онтон 0,3 буолуор диэри кырыйан кыччатаҕын. Кыччатан баран изнанка өттүгэр тиэрэн бараҥҥын эмиэ тигиэҕин сөп. Оччоҕуна маннык оверлога суох ыраас сиик буолан таххар. Оннотон бу тесьма көрдүү барар наһаа эрэйдээх булааччы сөп. Ол иһин бу касая бейканан бу тесьма оннугар оҥоробун сөп. Онно ыламмын ол манна тахсыбыт сиикпин бу косой бейканан баттатан кэбиһэбин. Бу эмиэ биир хаастаах кыска тикпитим. Маннык чайбайан байан маннык идьиэ буллаа диэ эмиэ илиитигэр эмиэ чуупа чуупсун ду тугун ду пустышкатын тутутан баран. Мен эмиэ бөкөччө талиятын сыыһын тардынан таһаарыы буллаҕа дии. Аныгы кэм ирдэбилинэн норуот маастара куйаар ситимин нөҥүө ииһи сэргээччилэргэ сүбэ-ама биэрэр. Бэйэтэ тутан-хабан оҥорбут таҥастарын киэбин үллэстэр. Бэйэм ааттыырбынан 3D выкройка диэн сөп. Дьабака, хороох дьабака выкройката диэн. Барыта чаас чааһынан наһаа үчүгдүк сурулла сылдьар. Хас детальтан буолара, игин аны буоллаана маны мииттэн атыласпыт киһиэхэ мин WhatsApp группа тэринэн бараммын онно мастер-класс ыытабын. Хайдах түүтү туттары, хайдах тириини бэлэмниири, игин төһө түү барары, игин барытын кэпсиибин, хайдах быһарын оторун барытын кэпсиибин. Бу курдук уран тарбахтаа иистэнньэҥ хас биирди тикпит таҥаһа бэйэтэ туспа эйгэлээх, хатыласпат кэрэлээх, сонун көрүүлээх. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Үтүө сарда сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ билигин бүгүҥҥүттэн дьэ күрэхтэһии саҕаланар мас рестлиҥҥэ Модун Кубога. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллэ Манчаары Баһылай аатынан спорт саха төрүт көрүҥнэрин киинин дириэктэрэ Гаврил Михайлович Мохначевскай бу сарда биһиги ыалдьыппыт. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Оттон бастан туран бу кэлбит саргылаах аҕан телевизорын көрөөччү барыларын саха сирин олохтоохторун Манчаары Баһылай аатынан саха төрүт көрүн киинин аатыттан илиитисинэ эҕэрдэлиибин. Онон бу спортивный сезон кырдьык быйыл уже хаҕаланна. Кырдьык бүгүҥҥүттэн хаҕалаан 4 күн устата бу көрдөрөр уонна иһитиннэрэр компания НВК Саха компания нөҥүө биһиги киэһэ 9 чаастан киэһэ бу алта клубна хамаанда кыттыытын көртиэн көрдөрүөхпүт. Туманов эппитин курдук алта хамаанда. Ол курдук Эҥсиэли, Мохсоҕол, Батас, Суфу, Дьулуур уонна Батас хамаанда Модун хамаанда кытын ылыахтара. Онто бу күрэхтии дьиэр ыытыллыбыта уже хас тыһыл буолла. Манна урут бастатан туран урукку хаҕалааһыныгар Апсел компания нөҥүө барар этэ, спонсордаан кини аатыгар буолар этэ. Табы кэнники билигин бу икки сылын уже Модун кубогын кубогар диэн күрэхтииһигэ аатыгар кубулуйда. Хөп, оттон манна главный судьянан үлэлиэҕэ Колодезников Петр Валентинович күрэхтиһиттэ бу бүгүн хасын круговой группатын таккыла круговой күрэхтиһин системанан барыаҕа. Уонна средаҕа үһүс миэстэтин киисин ылыахтара уонна четвергэ төрдүс күммүтүгэр уже финальный команда бастыыр иһин уже киисии буолуоҕа. Бытта манна команда састааттара үрдээх интэриэһинэй, тойтар булаҕына командатын тренердэрэ бэйэлэр бу балаһыанньа быһыытынан көрөн эбии туораттан күүстээх спортсмен ылыахтарын сөп диэн. Ол курдуктан мен анаабар үрдээн тэрээһинэ киирсии буолуоҕа диэн. Онон вастылаах көрөөччүлэр хайаан да киэһэ 9 чаастан киэһэ көрөөрүн диэн ыҥырабын. Күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ оттон үөрүүлээх түгэн оттон бу киирсиилэри эһиги Саха национальнай көрдөрүһүннэрэ компанияҕа бүгүн киэһэ 9 чаастан эһиги быһа эпииринэн көрөн дьэ уолаттаргытыгар ыалдьыаххытын сөп буолар. Оттон хамаанда туһунан хамаанда хайдах оттон эрдэттэн бээлэрэ бэлэмнэннэхтэрэ дии хайдаҕа ити? Хамаандалары сырдатар буоллахха. Бу хамаандалар оттон холобура Батас хамаанданы Алексей Валерьевич Агапов диэн республика сүрүн тренерэ бар. Холобура кини бу хамаанданы эмиэ иирэн хаалан киллэриэхтээх. Маны кинилэр оттон барытын бу ыйааһыннарынан аттарынаннар күүстээх спортсменнар буланнар бэйэлэрэ тиэр уолаттарын, кыргыттарын бэлэмнээн киллэриэхтэрэ. Өлүһүн булааттан бу хора эҥсиэлэр эмиэ Нам улууһуттан Анатолий Гладков хама бэлэмнээн киллэриэҕэ Өлүөхүмэлэр Дьулуур хамаанда туруордулар холобура. Оттон хомойуох иһин Амикан хамаанда буолаат Амма улууһа Анатолий Баяшев хамаандата кыттыыны ылбат буолла. Онон тэҥ ол да буоллар батында хамаандар үрдэ күүстээхтэр. Мохсоҕол хамаандара холобура Айсен Атастыырап диэн Уһалдан тренерэ бэлэмнээн киллэриэҕэ. Сууфуулары холобура Егор Кудриннаах Яна Захарова бэлэмнээн киллэриэхтэр икки тренердэр. Онтон эрдэттэн бу холобура күрэхтиһи эрдэттэн кальнарын былааҥҥа бата киирэн уже сыл бастакы күрэхтиһи буолар биһиэхэ улахан. Өрүүнтэн маннык да курдук бэлэмнээн киириэхтэрэ. Онтон бу сеттерин дьэ биһи хаалан күрэхтиһи барыта хаалан барыахтара. Инники күөҥҥэ сылдьар мадьыналар диэн холобур фавориттар диэн эрдэттэн көрдөххө бу хамаандаҕа дьэ киирбиттэр диэн киһи өтө көрөн билиэн сөптө. Өтө көрөн билиэн сөп буолла. Холобура манна бу хастаапка Россия чемпионнара, аан дойду чемпионнара, призердара, куба хаһаайыттар кыттан ылыахтара. Холобура, Өлүөхүмэ холобура бу ыарахан ыйааһыҥҥа эмиэ биэлэр кэскилээх буолбут. Холобура, Евгений Попов диэн уол баар. Атын да ыйааһыннарга оттон барыларын олох эттэххэ үрдэ элбэхтэр. Өлүөнтөн мен анаабар лучше көрөөччүлэр бэйэлэрэ бүгүн киэһэ көрдүннэр. Тыҥааһыннаах Тыҥааһыннаах киирсии буоларын көрдүннэр Ото бу соторутааҕыта диэри хадара арый даҕаны үгүспүт оттон быһыылаан кэмигэр түспүт курдук этибит. Олор онто бу өрөбүллэргэ ыарыы 300 киһиттэн тахха диэн иһиттибит. Онон бүгүн наһаа сүдүк улахан арыллыы буолуохтааҕа эбитэ буолуо, көрөөччүлэрдээх буолуохтааҕа эбитэ буолуону барыта тохтоон хаалла да хайдах Кырдьык хомойуох иһин бу ыарыыбыт бэргэн оннук буолар түмүккэ кэллибит. Оттон бу аҕа баһылыкпыт Айсен Сергеевич этиллибитин курдук урааҕынан барыта эмиэ хааччахтанна. Оттон үчүгэй диэн курактиибит ыытыллар. Курактиилэр бары тохтообокко буолаллар диэн. Гынан баран гынан баран көрөөччүтэ суох. Бу иннинэ хоҕура биэһин бырыһын көрөөччүлээх буолан кэлбиттэрэ. Бу кэнники ыйга. Оттон билигин хомойуох көрөөччүтэ суох буолуоҕа. Уонна оттон күрэхтэһии үөрэлээх аһыыта хабыыта суох тэрээһиннээх буолуоҕа. Ол да буоллар биһиги онтон хомойбоппут тоҕо диэтэххэ биһи бу эт киэһэ ахсын ото бу күөх экранынан көрөр буоллахпыт дии. Улуустан бука бары кэлэн онтон көрөр кыахтара суох буолуо билигин онтон үлэ күннэригэр онон иһиттэн онто киэһэ республика олохтоохторо НВК Саха холбуугут онуттан киэһэ 9 чаастан эһиги дьэ быһа эпииргэ бу дьэ мадьынылар киирсиилэрин үөрэ-көтө көрөҕүт уонна оттон ыалдьаҕыт буллаҕа. Уонна түмүккэ туга этиэҥ этэй? Көрөөччүлэргэ, кыттааччыларга миин хасырда холбонон олороллоро бу. Кытырдатан диэтэххэ, быйыл бу республикабыт тэриллибитэ 100 сылын бэлиэтиир сылга Анахайын бэс ыйыгар төрдүс аан дойду чемпионатын ыытаары олоробут. Бу күрэхтэһиитэ бу тэрээһиҥҥин иһигэр киирэн турар, былаанын быһыытынан. Оннотон үрдэ улахан тэрээһин буолаары турар. Манна бу биэһинчи дойду кэлэн кыттыыны ылыаҕа диэммит биһиттэн баҕарабыт. Мунна тоҕул чааһыгар эмиэ үлэ бара турар. Онон бу күрэхтэһии Хорбес ыйыгар Триумф спортивный комплексыгар былааннан турар. Россия спордун министерствотын кытта эмиэ ыксы үлэ бара турар диэн диэххэ наада. Холобура бу күннэргэ нууччалыы особо важных диэн бэйэлэрэ разделларыгар киллэрэ олороллор. Холобура бу спорт России ол кэситеттэн барыта ыбыстааны холобура үбэ хачыта буолун уоннаттан Осы тэрээһин үчүгэй буолуо диэн. Гаврил Михайлович бу сырда кэлэн ыалдьытаабыккар махтанабыт. Онон бүгүн киэһэ дьыта бука бары күөхэ карааммыт олороммут ыалдьыахпыт буоллаҕа. Махтал буоллун билигин биһиги рекламаҕа барабыт ол кэннэ көрсүөхпүт. Ити сарданан Сахабыт сирин хас биирдии олохтоохторугар истиҥ эҕэрдэ буоллун эһигинниин эпииргэ баарбын ыытааччы Пелагея Буртахова. Билигин биһигини ханнык улууска нэһилиэккэ көрө олороҕутуй, туох онуннааххытый диэн оттон илдьиттэр кэллилэр, Гея дорообо, Бороҕонтон көрө олоробут дииллэр. Бүгүн биһиэхэ 46 кыраадыс тымныы, туманнаах, кыһыҥҥы тымныы ыйдаҥа сарсыарда бэнидиэлник күннэн диэбиттэр. Бээһэ хаччы тардар күн буолбута, хаччыгытын түннүккэ уурбуккут дуо, ураты ый диэбиттэрэ диэбиттэр. Оттон үгүс дьонтон бэҕэһээ чахчы туох эрэ хэрээттиир күнүн дииллэр этэ һэ. Онуттан туһаммыт буолуохтаахтар. Үтүө сарсыарда диэн баран наһаа адрестарын кытта манна хоруйан ыыталлар. Күндү түк саныыр биһиги сиэммитин диэн ыыталлар. Оконешникова Валюшаны эйигин бүгүҥҥү төрөөбүт күҥҥүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Сунтаар Кутанатыттан эбээлээх эһээҥ эйигин Оконешникова Валюканы бүгүҥҥү төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлииллэр. Себото Саха национальнай көдүрүһүнэрэ компания араас бырайыактары эһиэхэ күнтэн күн, ыйтан ый, сылтан сыл ахсын бэлэмниир. Ол курдук отто бу бэт сотору кэминэн эн сулускун диэн дьон-сэргэ сөбүлүүр бырайыага эмиэ дьэ тахсаары турар. Маныаха болҕойуҥ НВК Саха канала сүүрбэлэриттэн түөрдүөн тоҕустарыгар диэри саастаахтары эн сулускун ырыа күрэҕэр кыттарга ыҥырар. Сайаапкалары эһиги Инстаграм шоу НВК диэн аккаунугар суруйан ыытаҕыт. Саҥа ааттары арыйар дьоро түгэни куоттарымаҥ уонна кастины эмиэ барытын быһа эпииргэ көрдөрөллөр. Болҕойуҥ! Эн балтыҥ, быраатыҥ, оҕоҥ, доҕоруҥ олус үчүгэйдик ыллыыр буоллаҕына. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ханаала сүүрбэлэриттэн түөрдүн тоҕустарыгар диэри саастаахтары Эн сулускун ырыа күрэҕэр кыттарга ыҥырар. Сиһилии информацияны уонна сайаапканы Инстаграм ситимигэр шоу НВК аккауҥҥа суруйуҥ. Саҥа ааттары арыйар дьоро түгэни куоттарымаҥ. Ийээ, миигин телевизорга көрдөрүөхтэрэ. Дьэ ити курдук, онон оттон күндү көрөөччүлэрбит эһиги бу шоу НВК диэҥҥэ бээҕит сайаапкаҕытын хаалларыҥ, онтон эһигини хайаан даҕаны хайаапкаҕытын ылан бараннар дьэ күөх экраҥҥа көрдөрүөхтэрэ. Уонна оттон кэлэр нэдиэлэттэн НВК Саха Кубога диэн эмиэ оттон бырайыак хаҕаланыаҕа, ол туһунан бүгүн биһиги эмиэ сиһилии кэпсэтиэхпит. Бүгүн оттон анаан-минээн кэпсии кэлэр ыалдьыттаахпыт. Сөп, илдьиттэрбититтэн киириэххэ Бороҕон нэһилиэгэ Элэһин итии-истиҥ эҕэрдэ мин саҥа күнү таптаан көрөбүн диэбиттэр. Нээ Хаҥаластан көрө олоробут Бэдьимэттэн дииллэр, хаартыскаларын ыыталлар. Үтүө саҥа күнү Сунтаар Элгээйититтэн хас сарсыарда аайы саҥа күн биэринэн уһуктабыт. Олус үчүгэй, туһалаах, элбэх эриэккэс көрсүһүүлээх буолан интириэһинэй. Дьылбыт оройугар дьэ чугаһаан иһэбит. Тохсунньу 31 күнүгэр Дьыл оройо буолар. Бокуруоптан 110 күн ааһар, сааскы Ньукуолуҥҥа диэри 110 хонук хаалар. Барыт этэҥҥэ доруобай буолуҥ, дьаҥ-дьаһах дьалты көттүн. Оннук эм. Чахчы билигин үгүс дьон ыалдьыбыт диэн ити брифиҥҥэ иһитиннэрэллэр, онон оттон олох бэйэҕитин харыстана сылдьыҥ күндү көрөөччүлэрбит, ыалдьымаҥ диэн этэбит. Себото салгыы өрөспүүбүлүкэ сонуннара тугу кэпсииллэрий? Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт үтүө сырданан. Хаһайыстыбаларга сүөһү сылгы кыстыга билиҥҥитэ этэҥҥэ. Уон сэттэ тыһыынчаттан тахса хороҕор муостаах итиллэн турар. Мантан сүүс сүүрбэччэтэ төрөөтө, оттон сыспай сиэллээх ахсаана 18 тыһыынча 200-тэн тахса буолар. Ол иһин сылгылаах дьон 13 600-тэн тахсатын эбии аһаталлар. Билигин улуус иһигэр уонна таһыттан оту тиэйии салҕанар. Күн бүгүн 17 тыһыынчаттан тахса туонна оту кырыымчык сирдэргэ тастылар. Республика таһыттан кэлбит оппут 11 тыһыынча тонна буолла. Өссө даҕаны Уус Алдан элбэх объем аҕалыахтаах. Билигин ТХС управление начальнига Забайкальскай крайга барда. 3 тыһыынча тонна курдук от аҕалыахтаахтар. Чурапчы улахан объемун аҕалан турар. Билигин остатога хаалбытын аҕалыахтаахтар. Уонна тон тиһэр таһар уустарбыт Томпо, Өймөкөөн, Нам, Дьокуускай куорат, Мэҥэ Хаҥалас, Горнай оройуоннарыгар тастан киирэр уонна Өлүөхүмэ оттаһыыта хаалыныахтаах. Төсүстэн тахха тонна оту билигин туохтан Амурскай облаһыгыттан дуогардаһан тураллар. Уус Алдан улууһун Оҕуруоттаах сэлиэнньэтигэр 220 миэстэлээх саҥа орто оскуола үлэҕэ киирдэ. 4497 квадратнай метр иэннээх икки этээстээх оскуола үөрэнэр кылаастарын таһынан лабораторнай кэбиниэттэр, мастерскойдар, спорт саала, үҥкүү хоһо, библиотека, 78 миэстэлээх аһыыр саала уонна да атын хостор бааллар. Ону сэргэ оскуола сиригэр футболлуур хонуу, сүүрэр, спордунан дьарыктанар былаһаакка оҥоһуллубут. Оскуолаҕа итиэннэ цифровой уонна гуманитарнай хайысхалаах «Точка роста» киинэ уонна цифровой үөрэтэр эйгэ кэбиниэтэ тэрилиннэ. Бырабыыталыстыба аатыттан олохтоохтору вице-премьер Сергей Местников эҕэрдэлээтэ уонна оскуола библиотекатыгар 100 уус-уран кинигэҕэ сертификаты бэлэхтээтэ. Бу саҥа оскуола арыллан потенциал быдан улааппыт. Бу, бу цифровая образовательная среда диэн проект кэлбитигэр элбэх баай компьютер, ноутбукун кэлбит, ол иһиттэн развитияҕа сайдыы олох улааппыт. Үрдэ тупсаҕай быһыылаах майгылаах объект. Бу манна биһиги оҕолорбут үөрэнэн, кынаттанан, билии ылынан олоххо бигэ туруктаах, эрэллээх буолуохтара диэн эрэнэбит. Онон биһиги сүрүн сылбыт-сорукпут диэн хас биирдии нэһилиэккэ, хас биирдии улууска оскуола үөрэнээччитэ ахсааныттан тутулуга суох, сөптөөх, тоҕоостоох үөрэх эйгэтэ тэриллиэхтээх. Чурапчы улууһун оскуолаларын туйгун үөрэнээччилэрин, общественниктарын, бастыҥ спортсменнарын Айылгы норуот айымньытын дьиэтигэр чиэстээтилэр. Манна улуус 17 нэһилиэгиттэн ыҥырыллан кэлбит сыл түмүгүнэн үрдүк ситиһиилэммит оҕолор кыттыыны ыллылар. Улуус биир бастыҥ көрдөрүүлээх оскуолата Степан Макаров аатынан Чурапчы гимназиятыттан быйыл норуоттар икки ардыларынааҕы научнай-практическай конференцияҕа Георгий Гоголев, ону тэҥэ үгүс оҕо республика, Россия таһымыгар үрдүк ситиһиилээхтик кытыннылар. Биир кэлим экзамеҥҥа нуучча литературатыгар Дарья Филиппова 100 баалы ылары ситистэ. Оттон Тимур Куличкин сыл бастыҥ үөрэнээччитэ үрдүк ааты сүктэ. Тохсус класска мин WorldSkills-ка кыттыбытым. Моделирование тематына. Онно туох этэ? Компас диэн программанан хайыхха наадата. 3D модель оҥоруохха наадата. Уонна төһө түргэнник, уонна төһө маннык болҕомтолоохтук оҥорбуккуттан маннык критерийдыыллар уонна оннук гынан миэстэҕин таһаараллар. Үрдээҕин интириэһинэй дии санаабытым. Ини компас диэн программаны олохпор эрдэ олох боробалыы илик этим. Ол иһин ини үөрэтэр үрдээх интириэһинэй этэ. Саҥа үүммүт нэдиэлэҕэ ситиһиилэри көрсүөххэ диэри. Биирдэлээхпитигэр махтанабыт, сонуннаргыт эти өрүү үтүө буоллуннар. Бүгүн бэнидиэлник тохсунньу 18 күнэ. Оттон дьэ манна илдьиттэрбит кэлэллэр күн аайы саҥа күнү көрүөбүт. Харыйабыт өссө да хомулла илик диэн манна хуруйаллар. Һэ, порох дьон хуруйаллар эбит. Оҕолорбут харыйаны хомуйума дииллэр. Киэһэ ахсын хандааран турара үчүгэйэ. Онон кулун тутар ыйга диэри кытта турааччы диэн биһиэхэ манна биир көрөөччүбүт ыытар. Дорооболоруҥ дииллэр. Уолбут Аскалон Семенов тоҕо көстүбэт буолла мэ Хаҥаластан ыйыттыбыт дииллэр. Оттон Аскалон Семенов туһунан кэпсиир буоллах Аскалон Семенов билигин оттон ытык иэһин төлүү сылдьар армияҕа сулууспалыы барбыта. Биир сылынан дьэ кэлиэҕэ, эпиирдэрин ахтан аҕай кэлэн үлэлиэҕэ. Сеп, салгыы баран иһэр буоллахха, Амматааҕы эдэр натуралистар дьэ үүнээйинэн эрэ олордуунан дьарыктамматтар. Кинилэр кылаас чааһын кытта тон элбэх тэрээһиннэри кытта ыыталлар. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжеттан билиэххэ. Амматааҕы эдэр натуралистар станциялара оҕолору айылҕаны кытта алтыһарга, көтөрү сүүрэри, үүнээйини көрөргө үөрэтэри таһынан араас тематическай кылаас чаастары, күрэхтэри тэрийэр. Биир оннук үтүө үгэскэ кубулуйбут тэрээһиннэринэн Саҥа дьыллааҕы Тымныы оҕонньор мастарскыйа диэн улуустааҕы экологическай хайысхалаах күрэх буолар. Биһиги «Сохраним зеленую елочку» диэни 2004 сылтан мероприятие ыытабыт. Бу мероприятиебыт биһиэнэ традиционный мероприятие киссер. Улаата где-то 18 сыл буолбут уже мероприятиебыт. Быйыл буолланы мастерская Деда Мороза диэн буолла. Бу, бу күрэхпит быйыл былырын уонна быйыл дистанционно буолла. Быйылгы күрэх куйаар ситимин нөҥүө уон хайысханан ыытыллан элбэх кыттааччыны түмтэ. Тэрээһиҥҥэ оҕолор биирдиилээн кылааһынан кыттыыны ыллылар. Амматааҕы лицей иккис А кылааһын оҕолоро уопсай адвент-календарь оҥороннор бастакы миэстэҕэ тигистилэр. Мы любим новогодние конкурсы. И вот какая елочка. Каркас сделан из дерева. И мы соединили бечевкой. И вот какая елка у нас вышла. Для этого проекта на уроке технологии мы сделали классом игрушки. Распределились, кто какую игрушку будет делать и из, чего, и из какого материала. После того, как мы собрали нашу елочку, мы сначала ее украсили гирляндами, колокольчиками и игрушками. Мы их сделали сами, помогали друг другу. Каждый день после уроков открывали и выполняли задания. Работали все дружно и весело. Онтон Соморсун орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Айина Данилова фольганан уонна баатанан 12 дьыл символлара елка ньуура оҥорбут. Клейин буллаҕына крахмалынан уонна тымныы уунан оҥорбутум. Тымныы ууга крахмалы кутан бараммын кутан бараммыт ити сыыта уурбуппут уонна сылыйа турдаҕына буккуйбуппут. Бу клейин оҥорон бүтэн баран каркаһын барбуоханан оҥорбуппут уонна фольганан бүрүйбүппүт форматын биэрэн. Уонна форматын биэрэн каркаһын иҥин оҥорон иһин баран бу ватанан бу клейбитигэр инчата-инчата бу хайаабыппыт, клейдээбиппит. Айина оҥоһугун учууталын Сардаана Юрьевналыын көмөлөөн оҥорбуттар. Сардаана Юрьевна декоративно-прикладной куруһуок салайааччыта буолан, эдэр натуралистар ыытар тэрээһиннэригэр үөрэнээччилэрин өрүү кытыннарар. Аҥардас открытка күрэҕэ, аҥардас елка оонньуурун күрэҕэ буолбатах. Манна барыта елканы үөрэтии, айылҕаны үөрэтии барыта киирэр. Туохтан барытыттан туттабыт. Бу материал экологически ыраас дуу, бу материал барсар дуу, барсыбат дуу, ону кытта үөрэтэҕин барытыгар. Уонна була юннааттарга мин хаама сөбүлүүрүм диэн дьыл кэмин хаамыытынан кинилэр күрэхтэрэ барыта уларыйа турар. Оҕолор пластмасс бытыылкаттан, хордуонтан, онтон да атын материалтан оҥорбут оҥоһуктарын оонньуурдарын үөрэ-көтө көрдөрдүлэр. Паровоз оҥордум. Кимниин оҥордугут? Мамалыын, папалыын. Тугунан оҥордугутуй? Картонунан, тимэҕинэн. Мы делали подарок такой вот красивый, с гирляндой, который светится. Используя суши-палочки и веревки. Тут еще мы его раскрашивали, раскрашивали лентой и гирляндой. Быыстапка кыттыбыт бары үлэлэр көрөөччү биһирэбилин ылан ким туохха дьоҕурдааҕынан сөхтөрдө. Саҥа күҥҥэ Амматтан Тамара Сметанина, Михаил Мушанов, Илья Лыткин. Дьэ ити курдук наһаа үчүгэй оҥоһуктаҕыт оҥорбуттар. Ити курдук оттон оҕолоргутун эһиги түлүппүөҥҥэ, ютубка эрэ сырытыннарбакка ити курдук оттон эһиги дьарыктыаххытын сөп. Эбии оҕо хаһан баҕарар үөрэҕин таһыттан бэйэтэ дьарыктаах буолуохтаах. Сеп үтүө сарсыардаттан Өлүөхүмэттэн көрө олоробут. Бүгүн сарсыарда 5 кыраадыс тымныы буола диэбиттэр. Тыы Өлүөхүмэҕэ олох үчүгэйдик тымныйбыт эбит. Биһиги елкабыт турар, оҕом төрөөбүт күнүн кэннэ хомуйааччыбыт сүүрбэһис кэннэ диэбиттэр. Билигин кылгас рекламаҕа тохтуубут. Ити сарданан Сахабыт сирин олохтоохторо билигин биһиги Алмаз кредит сервиска Полярная звезда диэн харчы уурдарыытыгар саҥа аукционный программа үлэлээтэ уонна Алмаз кредит сервис Чурапчытааҕы филиалын үлэтэ-хамнаһа бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги ону сырдатыахпыт. Онон сиэттэрэн биһиги Алмаз кредит сервиска барыстаах саҥа акция туһунан кэпсииллэригэр Алмаз кредит сервис Чурапчытааҕы филиалын салайааччыта Мария Монастырева биһиэхэ бу скайпынан быһа эпиргэ холбонор үтүө сарданан уонна Алмаз кредит сервис старшай менеджера Саргылана Стручкова. Үтүө сарданан. Саҥа нэдиэл... Аха, үчүгэйдик иһиллэбит. Аха. Дьэбэт. Себотто дьабастаан Алмаз кредит сервис филиал үлэтин хамнаһын туһунан баһаалыста сэгэтэн кэпсииргит буоллар. Аламай күн сыламынан, үүммүт саҥа сылынан Алмаас кредит сервистааҕы филиалын республикабыт олохтоохторун Биһиги Чурапчы улууһугар тэриллэр үлэбит 18 сыла буолла. Бу кэм устата биһиги дьон-сэргэ эрэлин ылан таһаарыылаахтык үлэлии олоробут. Чурапчыбыт олохтооҕо хаттыгы сөпкө туттан, олоҕо-дьаһаҕа тупсарыгар, олоҕун уйгута үрдүүрүгэр үлэлэһэбит. Билиҥҥитэ биһиэхэ 2 тыһыынча кэриҥэ пайщиктаахпыт. Пайщиктарбыт кредит ылан сыалларын ситиһэллэрин, бэйэлэрин баҕа санааларын толороллорун эрэ буолбакка, бэйэ үбүттэн тыыран, уурунарга, мунньунарга үөрэнэллэригэр биһиги сүбэлиибит. Тэҥнээн көрүнэтэр буоллахха, 2015 сыллаахха биһиэхэ уурдарааччыбыт ахсаана 8% эбит буоллаҕына, билиҥҥи кэмҥэ биһиги уурдарааччыбыт 4,8 бырыһыаҥҥа тиийдэ. Бу дьон-сэргэ өйө-санаата уларыйан иһэрин көрдөрөр. Биһиги мантан олуһун үөрэбит. Алмаз кредит сервис финансовай уроктары оскуолаларга тиийэн уонна тэрилтэлэргэ презентация ыытан дьоҥҥо-сэргэҕэ харчыны сөпкө туттары, табыгастаахтык уурдары мэлдьи кэпсиибит. Бүгүн биһи эһиэхэ үчүгэй сонуннаах кэлэн олоробут. Ол туһунан Саргылаана кэпсиэҕэ. Ити сарсыарданан күөх экраны көрөөччүлэр, ити Мария этэн аһарбытын курдук, биһи 16 сылбытын сүрбэ түөт улууһунан тарҕанан ситиһиилээхтик үлэлии олоробут. Уонна бүгүн күндү көрөөччүлэргэ сирдээх үчүгэй сонуннаах кэллибит. Ааспыт сайын «Моя Якутия» диэн уурдарыыга акциябыт сүрдээх элбэх киһи биһирэбилин ылан, дьон сөбүлээн, Билигин биһиги онно олоҕуран, ону тупсаран, өссө үчүгэй саҥа акцияны саҕалыырга сананныбыт. Ол курдук, бу ый тохсунньу 10 күнүттэн кулун тутар 31 күнүгэр диэри «Полярная звезда» диэн ааттаах акция саҕаланна. Бу акциябыт условиятын кылгастык кэпсиим. Аһаа, уурдарыы бырыһыана сыллааҕыта 12 бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ, болдьоҕо өссө уһаан биэрдэ, ол эбэтэр 2 сыл буолла. Бырыһыан ааҕыллыыта ыйын аайы буолар уонна бу акция сүрүн уратыта диэн эһиги ааҕыллыбыт бырыһыаҥҥытын ый аайы устан ылар кыахтаныгыт. Аһаа, дуогабардаһар сууммабыт 10 тыһыынчаттан саҕаланыаҕа уонна Сбербанк онлайн нөҥүө Хаһан баҕарар дьиэҕитигэр олорон эһиги без комиссии эбэн биэриэххитин сөп. Уонна Алмаз кредит сервис сайтын нөҥүө личный кабинетка регистрацияланан эбэтэр Алмаз кредит сервис бэйэтин приложениетын хачайдаан ылаҥҥыт, сууммаҕыт, уурдарыыгыт төһө буолбутун билэ-көрө олоруоххутун сөп. Ону тэҥэ биһи уурдарааччыларбыт хаччылара 100% туохтааҕын харысхаллааҕын этиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук 2004 сылтан Алмаз кредит сервис үлэлиэҕиттэн тус бэйэтэ страховой фондалаах. Ол страховой фондабыт күн бүгүҥҥээҥҥи диэри үлэлии турар. Суммата балтараа миллиардка тэҥнэһэн турар. Мин холобур көрдөрүөхпүн баҕарабын. Миэхэ 300 тыһыынчалаах эбиппин. Бу уурдарыыны сүрдээҕин сэҥээрэммин, Алмаз кредит сервиска аҕалан 12 бырыһыаҥҥа уурдардым. Ону таһынан мин ый аайы бу уурдарыыбын сүрбэлии тыһыынчанан эбэн истим. Ыйга биирдэ угабын. Оннук угаммын мин 2 сыл устата суумманы балхайын истээрин эрэ 887 тыһыынча 3 мөһөөх 17 холкуобайы мунньунуохпун сөп эбит. Бу бэйэтэ мөлүйүөн кэриҥэ суумма буолар. Мин туох эрэ бэйэм ыра санаабын толорорбор, тугу эрэ саҕалыырбар сүрдээх үчүгэй дии. Онон күндү көрөөччүлэр, кулун тутар 31 күнүгэр диэри биһиги бары офистарбытыгар эһигини күүтэбит. Үрдүк бырыһыаннаах уурдарыыны мүччү тутуман диэн этэбит. Онно бу биэриини көрөн сэҥээрбиттэр, Инстаграм страницаларбытыгар НПК диэн кодовой тылы хоруйан кэллэххитинэ, биһи эһиэхэ төһө сууманы уурдарыаххытын баҕараргытын тутатына ааҕан биэрэбит. Бэт интириэһинэй эбит отон Инстаграмҥыт аккаунун өссө биирдэ Чурапчы олохтоохторугар этэргит эбитэ буоллар. Биһиэнэ Инстаграммыт страницатын аата АКС, аллара тёрточкалаах уонна Чур диэн суруктаах. АКС Чур. Бэт интириэһинэй итиэттик диэтон урукку кэмҥэ өскөтүн аҕам хаастаах дьон хаччылара, пенсиялара кэллэхтэринэ, кинилэр түптээктэрин аллараатыгар уктар эбэтэр карточкаларыгар көннөрү мээнэ хытыырар эйип буоллахтарына, кинилэр эһиэхэ биэрдэхтэринэ барыһыраллар эбит буолбатта. 300 тыһыынчаны илдьэллэр оччотугар эбии эбиллэн-эбиллэн ити хас сыл устата 800 буолла диэтигитий? 2 сыл устата мустаҕына. 2 сыл устата мустаҕына 800-гэ тиийэ тиийэр. Оттон дьон эргэ билигин хайыыр дибили биэрдэхпинэ биэрэн баран ханнык эмит кэмҥэ ылыахпын хэп туо диэн маннык болдьоҕун иннигэринник көрүллэр да хайдаҕый? Биһиэхэ бары программаларбытыгар хаччыга ыксаатахтарына хаччыларын хаһан баҕар устуохтарын сөп. Кинилэр бэйэлэрин хаччылара буолар, онон усталлара. Көҥүллэнэр. Аха. Манна Ыйга биирдэ 30 бырыһыаҥҥа тиийэ устан ылыахтарын сөп. Аха, дьэбэт эбит. Биһиэхэ манна Чурапчылар хоруйаллар кыргыттарбытын көрөн үөрдүбүт. Бүгүн Чурапчыга эмиэ тымныы соҕус диэбиттэр. Халлааҥҥыт хайдаҕай бүгүн Чурапчыга? Бүгүн сылаас. Сылаас да? Биһиэхэ сылаас диэн буолар буллаа дии. Төрдүнчэ баһылаах. Төрдүнчэ градус эбит. Оттон сарсыардаттан кэпсээҥҥэ типсээҥҥэ тиһин эһиэхэ махтанабыт. Алмаас кредит сервискоттан өскөтүн эһиги бараҥҥыт харчыгытын уурдарыаххытын баҕарар эйэп буолаххытына Инстаграм аккауҥҥутугар хайаан даҕаныттан суруйаарыҥ. НВК диэн суруйаҕыт, Инстаграмҥа дириэккэ суруйдаххытына баҕарар сууммаҕытыгар расчет уонна сэмэй бэлэх ыытабыт диэн өссө баар эбит дии. Аха, онон этэҥҥэ үлэлээн, аныгы сиппиирдэргэ көрсүөххэ диэри махтанабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Сөп, күндү көрөөччүлэрбит оттон хассыарда киһи үчүгэйдик аһыахтаах диэн этэллэр дии. Киһи аһаатаҕына сэниэлэнэр, хассыарда өттүтүгэр ону да киһи ыйааһына да биллибэт диэн этэллэр. Онуоха хассыарда биһиги тугу гынабытый? Килиэбинэн халбаһыыннан, хаахардаах арыылаах килиэбинэн буолан оттон биһиги бутерброд оҥостобут дии. Оннуттан хаамай дьон хассыарда хиирэ сымыыт. Сымыыты билигин араастаан буһараллар. Ону көрүөххэ эрэ амтан рубрикабытыгар. Төкүннээн күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһи эһиэхэ яичница биир атын көрүҥүн көрдөрүөхпүт. Биһиэхэ наада сымыыт, халбыһыы уонна хара икра. Хобордоохпутун соторбутугар мас арыыта. Бастатан туран сымыыппытын алдьатабыт. Сымыыппытын вилканан үчүгэйдик желтогун кытта буккуйабыт. Кыратык по вкусу туус эбэбит. Үчүгэйдик буккуйан биэрэхпитин наада, сымыыппытын желтогу кытта тэҥҥэ хайыырын гына. Хобордоохпутугар мас арыытын кутаммыт сылыта турабыт. Так, 100 сүттэ. Сымыыппыт хобордооххо сыстыбатын гына хайан даҕаны мас арыытынан хотурбутун наада. Бу манна сымыыккытыгар буоллаҕына любой тугу уруоххутун сөп халбыһыы, ветчина, бекон бэҕитигэр туох баарынан. Миэхэ бүгүн буоллаҕына копченый халбыһыы буолар. Даже сыр эбиэххитин сөп. Маннык курдук уурабыт. Уонна конвертер курдук ылыммыт үчүгэй баҕайытык сабан биһэбит. Биһи сарсыардааҥҥы аһылыкпыт үчүгэйдик көстөрүн гына, настроениебытын көтөҕөрүн гына киэргэтиэхпитин сөп. Бэҕэт эмиэ дьиэҕитигэр туох баарынан. Биһиэхэ буоллаҕына бүгүн микрозелень уонна черная икра уонна чипс. Куран биэриэхпитин сөп. Бу курдук биһиги яичницабытын хара икранан киэргэттибит, амтанын уонна көстүүтүн олуһун тупсарда. Биһи Сахабыт сирин балыктарын эмиэ туһаныахпытын сөп. Баранаатта, чир, омуль икралара эмиэ олуһун барсыахтара. Минньигэстик аһаан. Наина Федороваҕа биһиги махтанабыт, хата бэт уратытык сымыыты хаарылаан эһиэхэ көрдөрдө. Онутон эһиги аһылык астаан бараҥыт хайдах уураргытыттан, ол эбэтэр сервировкатыттан, хайдах тэриэлкэҕэ киэргэтэргититтэн өссө тугунан эмиэ онтукатыттан наһаа тутулуктаах. Минньигэстик аһааҥ, сарсыардатта билигин итии үүттээх чэйдэрин иһэ, арыылаах килиэптэрин хаахардаан сиэн мотуйа олорор көрөөччүлэрбит элбэх буолуохтааххыт. Минньигэстик аһааҥ, күүстэ-уохта ылыныҥ. Себоттон Покровскай куорат гимназиятын бэһис кылааһын үөрэнээччитэ Айсана Шахурдина дуобакка кэккэ ситиһиилэрдээх. Айсана Шахурдина Покровскай куорат гимназиятын бэһис кылааһын үөрэнээччитэ. Бастаан утаа дуоматы кытары дьааһылаҕа сылдьан билсибит. Билигин маҥнайгы разрядтаах элбэҕи эрэннэрэр күүстээх оонньооччулартан биирдэстэрэ. Тренерэ Владимир Иванов уһуйуутунан Европаҕа, Россияҕа ыытыллар күрэхтэргэ кыайыы хоту көтөллөөх кыттар. Биһиги воспитателбыт кини шахматы уонна шашканы үөрэппитэ. Аны атыттар оҕолор шахматы сөбүлээбиттэр, а то большинство оҕолор барбыттара шахмакка. Это мин шашкаҕа хаалбытым, оонньообутум, бастаан хотторор этим. Оҕолорбор товарищта. Аны ол тренировкалаабытым, потом бастакы класска барбытым уонна саҥа тренер этэ, больше десятка хоһут. Аны каждый день тренировкалаабыппыт, онно ол сөбүлээбитим. Онно такуйдуохха иин наада, суруйуохха наада, ол эмиэ миигин үөрэппиттэрэ. Хамсык хааччахтаан иһиэн турбут саахыма туну дуомат киинин саалата бу күннэргэ дуомат тыаһынан өрө лыҥкынаан олордо. Саха сирин 11 улууһуттан 200-тэн тахса оҕо 6 күн устата дуомат тумара хонуутугар күөн көрүстүлэр. Быраабылатын этэр буоллахына, бу манна биһиги аан дойдутааҕы международнай ирдэбилгэ олоҕураммыт бу күрэхтэһиини бириэмэтэ хайдах даҕаны кылгатар кыахпыт суох. Ону бу өссө саамай ыгым аччыгый бириэмэтигэр турар. Аан дойду бириэмэтигэр биһиги хайаан даҕаны эппиэттэһиэхтээхпит уонна биһиги оҕолорбут антах хоҕуруу тиийдэхтэринэ эмиэ бу бириэмэҕэ бэйэлэрин өйдөрө-санаалара уже бэлэм буолуохтаах. Биһиги мантан бэлэм оонньооччулары антах туруулаһан тэҥҥэ оонньуулларын курдук онно бэлэмнээн ыытыахтаахпыт. Киһи эрэ барыта чемпион буолбат, ол эрэн дуомат оонньуу саамай сүрүнэ оҕо өйүн-санаатын, толкуйдуур дьоҕурун сайыннарар кыахтаах диэн Дуомакка республика сүрүн тренера Гаврил Колесов бэлиэтиир. Россия первенствота боһотору эмиэ буолуохтаах. Февраль ыйга олунньуга онно кыттар быраабылыахтара. Бу оҕолорго этиэхпин баҕарабын дуобакка холура то любой спорка буолла дии. Кыайыы мээнэ кэлбэт, элбэх дьарыктан биһиэхэ топутар улуустарга даҕаны, бу куоракка даҕаны элбэх үчүгэй тренердэр бааллар, күүстээх. Оттон оҕоттон бэйэтиттэн эмиэ тутулуктаах, ону төрөппүттэртэн улахан тутулуктаах диэн Биһи бу дуобакка күрэхтэһиилэрбитин тэрийэрбитигэр, онно соҕуруу баран күрэхтэһэрбитигэр махтаныахпын баҕарабын. Бу Саха сирин Республикатын спордун министерствотыгар кинилэр бу бары дуобат күрэхтэһиилэригэр күүс-көмө өйөбүл буолаллар. Онон кинилэргэ түгэнэн туһан махталбын биллэрэбин. Инникитин маннык күрэхтэргэ хоту улуустартан оҕолор кыттыыны ылаллара буоллар сүрдээх үчүгэй буолуох эбит диэн сүрүн судьуйа бэлиэтээтэ. Күрэхтэһии түмүгүнэн республика дуомакка сүүмэрдэммит хамаандата тахсыаҕа. Кыайыылаахтар салҕыы Россия уонна Европа күрэхтэригэр кыттар быраабы ылыахтара. Саҥа күҥҥэ анаан Дая Барашкова, Арсен Степанов, Василий Ильин. Ити курдук оҕолору көрөн киһи үөрэр, эһиги эмиэ оҕолоргутун эбии хайаан да дьарыктааҥ, оскуолаларгар үөрэнэр үөрэхтэрин эрэ буолбакка, хас биирдии оҕо бэйэтэ сөбүлүүр туспа дьарыктаах буолуохтаах. Себотто биһиэхэ манна илдьиттэрбит кэлэллэр, намнутон саҥа чааска үктэннибит. Саҥа күнү көрбөтөхпүтүнэ, көтүттэхпитинэ туохтан эрэ маппыт курдук буолабыт диэн суруйаллар. Күммүт тахсара икки күн хонук хаалла дорооболоруҥ хаһааччыттан көрө олоробут диэн бараманна телевизордарын ыыталлар уонна то маннык кыһыҥҥы харыйаларын түһэрэн ыыппыттар. Гея дорообо диэбиттэр Орто Халыматтан Орто Халымаҕа 4 кыраадыс тымныы буолла диэн илдьиттэрин ыыталлар. Дорообо Сахам сирэ Булун Тикси бөһүөлэгиттэн эҕэрдэ НВК каналын күн аайы көрө олоробут үлэлии бараары олоробут диэн суруйаллар. Себотто халлааммыт туруга хайдаҕай биһиэх манаттан улуустарынан ыыталлар. Холобур, оттон баарын Өлүөхүмэҕэ 5 градуска тиийэ тымныйбыт диэн эмиэ хоруйбуттар. Оттон дьэ бу биһиэхэ анал сайт биһиэхэ дьэ тугу иһитиннэрэр эбитий? Ону билигин көрүөххэ уонна истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга 36-4 градус тымныы буолуоҕа, илин эҥэр 35-36, соҕуруу улуустарга 33-35 градус тымныы, Бүлүү бөлөх сүнньүнэн 41-47, Өлүөнэ алын тардыытынан 43-48 градус тымныы, Арҕаа улуустарга 34-43, Халыма Индигир улуустарыгар 28-41, Дьааҥыга 28-39 градус тымныы, Хотугулуу арҕаа улуустарга 33-35 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 7 чааска 39 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 770 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар сөкүндэҕэ 1-3 метр түргэннээх тыаллаах уонна Күнүһүн 35-37 кыраадыс тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Себотон эһиэхэ сонун курдук кэпсиирэй буолахатын номнуо хаҥа дьыллааҕы өрөбүллэрбит түмүктэнэ оҕустулар дии. Дьэ, 10 күн үстэтэ сынньанныбыт, онтон бука бары үлэбитигэр, үөрэхпитигэр таҕыстыбыт. Онотон хаһан сынньанабытый диэн өссө би ыйытык үөскүүр буолуохтаах. Аҕа дойду көмүскээччилэр күннэригэр, ол эбэтэр олунньу 23 күнүгэр кыһыл халандаар, ол эбэтэр биир күн сынньанабыт. Онтон дьахталлар күннэригэр хайдах сынньанабытый? Дьахталлар күннэригэр кулун тутар ахсыс күнүгэр 6-7 ахсыс үс күн сынньанар эбиппит. 6-7 ахсыс. Онтон Россия күнүгэр бэс ыйын 11-ис, 12-ис, 13 күннэригэр үс күн сынньанабыт уонна Хэтинньигэ норуоттар доҕордоһууларын күнүгэр хэтинни төрдүс, бэһис, алтыс күннэригэр үстүү өрөбүл буолар уонна ыам ыйын бырааһынньыктара муус устар отутус күнүттэн ыам ыйын үһүс күнүгэр диэри уонна ыам ыйын сэттис күнүттэн онус күннэригэр өрөбүллэр. Онтон Саҥа дьылга 31 чыһылаҕа Хынньанабыт туһуохту 2023 сылы көрсөргө. Ахсынньы 31 күнэ оруобуна субуота түбэһэр, онон өрүүбүт 2023 сылы көрсө. Республика сүрүн сонуннарата биһиэхэ тугу кэпсииллэри, ону салгыы көрүөххэ уонна истиэххэ. Үтүө сарданан эфиргэ республика сонуннара студияға Татьяна Филиппова. Бу неделеттен дойдуга оҕолорго Спутник М диэн вакцинаны туруоран саҕалыахтара диэн ТАСС информационнай ааҕыныстыба биллэрэр. 12-лэриттэн 17-лэригэр диэри саастаах обургу оҕолор баҕа өттүнэн кэлэн быһыы ылыахтарын сөп. Спутник М препараты былырыын сэтинньи ыйга регистрациялаабыттара. Эмиэ икки компоненнаах. Оҕолору төрөппүт эбэтэр опекун сөбүлэҥинэн биирдэ вакцинациялыахтара. Дьааҥы Усуйаана Эдьигээн уонна Өлөөн улууһун 73 олохтооҕор хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программанан киин куоракка квартира биэриэхтэрэ. 2022 сылга барыта хүрбэ хэттэ толору хааччылыылаах дьиэни атыылаһан, хоту улуус олохтоохторун Дьокуускайга көһөрүөхтэрэ. Ыраах сытар улуустарга олорор дьон программа быһыытынан атын сиргэ дьиэ ылар кыахтаахтар. Маныаха гражданнар олохтоох дьаһалтаҕа сайаапка биэрэллэрэ ирдэнэр. Амма улууһугар үгүс нэһилиэккэ убаҕас уматык заправката баар. Эбии 2020 сыллаахха улуус киинигэр газ заправката үлэтин саҕалаабыта. Ол эрэн кыра күчүмэҕэйдэр көстөннөр үлэтин тохтотон баран бу күннэргэ эмиэ сөргүттэ. Заправка үлэтин профстандарт тэрилтэ сүрүннүүр. Биир лиитирэ күөх төлөн сыаната 31 солкуобайга тэҥнэһэр. Бу убаҕас уматыктан икки бүк чэпчэки. Онон суоппардар аныгы олох ирдэбилигэр эппиэттиир чэпчэки сыаналаах заправка баар буолбутуттан үөрэллэр эрэ. Бу Саха сирин олохтоохторо барыта тымынаан иһэр дьоннор. Биһи улууспут туохтара дьоно сэргэтэ бу манна кэлэн куттаннар үчүгэй баатык аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир заправканы туһанан уонна тэрилтэлэр бу билин бензин сыаната ыарахан газ оттон биллэрин курдук сыаната чэпчэки ол иһин манна үчүгүйдүк стабильно үлэлиир тэрилтэҕэ уже киирэннэр заправкаланыахтара буолла дии. Бу ыйга Майа сэлиэнньэтин бочуоттаах олохтооҕо, тыыл, үлэ уонна атыы-эргиэн ситимин бэтэрээнэ Христина Герасимова 95 сааһын томточчу туолла. Сэрии ыарахан сылларын этинэн-хаанынан билбит, кыайыы туһа диэн улахан дьону кытары тэҥҥэ холкуоһугар туруулаһан туран үлэлээбит ытык кырдьаҕас Христина Петровна бүгүн этэҥҥэ оҕолорун сиэттэрин, хос сиэттэрин ортолоругар нус-хас олорор. Христина Петровна эдэр сааһыгар дойдутугар Хорообут бөһүөлэгэр тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар үлэлээбитэ. Онтон Майаҕа көһөн кэлэн, атыы-эргиэн эйгэтигэр уһуннук, үтүө суобастаахтык туругурбута. Быйылгы дьылга 95 сааһын туолар өссө икки киһилээхпит. Ону таһынан 90 сааһын туолар Мэҥэ Хаҥалас улууһугар өссө 16 киһилээхпит. Кинилэргэ эмиэ бука барыларыгар сүрдээх истиҥ сыһыаны, ыраас санааны 22 сылга баҕарабыт. Ытык кырдьаҕастарбытын үөрэ-көтө, кинилэр өссө дьоһун олоҕу олорон кэлбиттэрин бигэргэтэн, кинилэр ыччаттара салгыы кини олоҕун эмиэ олорон, киниттэн элбэх холобуру ыланнар, ыччат дьоннорун үчүгэйдик ииттиннэр диэммит эмиэ баҕа санаалаах кинилэри наар бараммыт көрсөбүт, эҕэрдэлиибит, ситиммитин олох быспаппыт. Бу чааска сонуммут итинник, үүммүт күҥҥэ ситиһиилэри баҕарабыт. Билигин түргэн үлүгэрдик күөх экраҥҥыт иннитигэр сүүрэн тиийиҥ уонна биһигини кытары тэҥҥэ сэрээккэлээҥ. Үтө күннэн күндү көрөөччүлэр, биир дойдулаахтарым эһигини кытары Рут, мин качок тренажерный зал инструктора буоламын, тренербын. Бүгүн эһигини кытары кыратык дьарыктаныахпын баарабын. Ол гынан баран сарсыарда эрдэ Бүгүн уһукталикки буолуо, хатурдааҕыта хаалыккы буолуо, ол иһин биһиэнэ билигин полноценнай дьарык буолбакка кыратык хамнаныахпыт. Разминкаланыахпытын наада, испитин, үөһээбитин, атахпытын, илиибитин кыра-кыралаан дьарыктаныахпыт. Ол иһин эһигитинэн көрдөһүөм этэ, кыаллар буоллаҕына турангыт миигин кытта бииргэ дьарыктанаргытыгар. Кыаллар буоллаҕына просто көрүҥ, интэриэһинэй информация буола эһиэхэ туһалаах буола дии саныыбын. Бастатан туран биһиги үөһэттэн разминкаланан хаалыыбыт. Тоҕо диэтэххэ үөһэттэн хаалыыр чэпчэки. Араас атахпытын хаалаатахпын иһин ыарахан оҕостоҕо диэтэххиттэн көөрүҥ түгэн баар буоллаҕына мэйиигитин эргийэн сөп. Все-таки сырдэрдэ ол иһин кыралаан хаалыахха. Аммастаан тарбахпытын маннык тутабыт, ону аадьа маннык кыратык движение оҥоробут. Бу киистэрбитин, тарбахтарбытын дьарыктана наада, тоҕо диэтэххэ постоянно туһанабыт. Ол иһин сүһүөхпүтүн харыстыахпытын наада. Кыра кыралаан маннык дьарыктанныгыт, биир өттүгэр эргиттигит, кыратык биир өттүгэр эргиттигит, онтон тоҥунахпытыгар тиийэбит. Хобу курдук кыратык аа-дьуо ыксаабаккаҕыт Маннык күүскэ баайтык дайбааман, аа-дьуо ыксаамаҥ. Аа-дьуо ыксаам. Кимиэхэ эрэ холобур тоҥунаххыт тыаһыр таш-таш гынар буоллаа ничего страшного, куттала Арай просто тыаһыр буоллаҕына ити физиологияҕа бэйэ оннук сүһүөххүт соннук бэйэтэ. Арай маннык тыаһыыр уонна ыалдьар буоллаҕына улаат уже эһиги туомут мероприятие гыныаххытын сөп. Бастатан туран бу истиэнэҕитигэр баар буоллаҕына тыгдар илиигитин ууруҥ. Бу кыратык түргэнник разминкаланныбыт, онто атахпытыгар тиийэбит. Бу биир илиигитин өттүккүтүгэр ураат, онно кыратык атаххытын үөһэ көтөҕөт. Тыҥбытын таһаарабыт үөһэ. Тыҥмытын ылыбыт үөһэ. Уоннута уон биэстиитэ баа дьө көтөхтүбүт үөһэ. Атахпыт быччыҥын дьарыктыыбыт, кыратык тобукпутун разминкаланабыт уонна бу голеностоппутун. Аа-дьуо ыксаабаккаҕыт үөһэ таһаардыгыт. Биир атаххытын бүтэрдэххитинэ манан быччыҥҥыт сылайар буоллаҕына биир курдук эргийдибит, уонна биир атаххытын гынаҕыт. Аа-дьуо ыксаабаккаҕыт бу бардыгыт. Холобур бу кыракый баай разминка диэхин аамаҥ кырдьык туһалаах. Тоҕо диэтэргин эһиги билигин биирдэ эрэ гыныаххыт. Холобур күн аайы маннык гынар буоллаххытына эһиги эттикит состояниетын наһаа үчүгэй буолуоҕа. Кыра кыралаан маннык бэлэмниэххитин наада. Раз ыксаабаккаҕыт залга барымаҥ, ыксаамаҥ, сүүрүмэҥ, хайаамаҥ, кыратык хамнанан киирэн барыҥ. Иккистээн буолан ол маннык тарбаххытын уктубут, атаххытын киэҥ оҕустук уурдубут, Онно кыратык төҥкөөбүт, тобукпутун биир туттабыт, үөһэ атырдыбыт, тыыммытын ыллыбыт, доох, онно выдох. Түстүбүт, таҕыстыбыт, түстүбүт, таҕыстыбыт. Тобуккутун наһаа иннигэр таһаара сатаамаҥ, тоҕо диэтэххэ тобуккутун харыстыаххытын наада. Ити холобур, боростой баайта разминкаланныбыт, кыратык истиэнэ туһугар үлэлээтибит, Онно бу кыратык наклоннаатахпытына ити даҕаны хэп гыныаҕа эһиэхэ. Ити бу кыратык дьарыктанныбыт, аны эһиги күн аайы баһаалыста гынан, күн баайы да буолбатар, күн көтүтэ-көтүтэ гынан умнумаҥ. Эһигини кытары Рут, тренажерный зал инструктора буолабын. Эһиэхэ барҕа махтал көрбүккүтүн иһин, көрсүөххэ диэри. Күҥҥүтүн үчүгэйдик саҕалыыр гына гороскопта көрүҥ. Хой, бу күн нэдиэлэтээҕи былааҥҥын оҥосторун ордук. Күҥҥүн үөрэ-көтө саҕалаа, оччотугар барыта табыллыаҕа. Үлэҕэр-үөрэххэр саҥа саҕахтар арыллыахтарын сөп. Оҕус, сирдээҕи түбүктэри быһаар, арыый да үөһээнэн дайа сылдьар курдуккун. Чугас дьонун сүбэтэ көмөлөөх буолуоҕа. Бу күн саҥаны атылаһартан туттун. Игирэлэр, дьоһуннаах кэпсэтиилэри ыытарга үчүгэй кэм. Ахтыбыт дьоҥҥунаан көрсө сыта, эйэлээх сыһыан олохтуурга тоҕоостоох кэм. Санааҕын кыра аайы түһэримэ, буолар быһыылар барыта үчүгэйгэ. Араак. Күн маҥнайгы аҥаарыгар ис туругун уларыйа сылдьыан сөп. Кэккэ уустуктары сүрэххэр чугастык ылыныма. Күн иккис аҥаарыгар үлэн табыллар, урут саҕалаабыккын тиһэҕэр тиэрдэр кыахтааххын. Хахай. Инникини былаанныырга, саҥа суоллары буларгар үчүгэй кэм. Тустаах дьыалаҕын бүгүҥҥү күнтэн саҕалаа. Чугас дьоҥҥор ис санааҕын аһаҕастык этэрин ордук. Кыыс, саҥа дьарык буларга тоҕоостоох нэдиэлэ. Доруобуйаҕар болҕомто уур. Эккин-сииҥҥин чэбдигирдэр хамнаныылары оҥор эбэтэр анал сирдэргэ дьарыктаныаххын сөп. Ыйааһын. Мунньуллубут дьыалаларгын бу нэдиэлэҕэ түмүктүү сатаа. Айанныырга тоҕоостоох кэм. Саҥаны арыйыаххын сөп, интэриэһинэй көрсүһүүлэр да баар буолуохтара. Скорпион. Дьоһуннаах дьыаланы күн маныга аҥаарыгар оҥорботун ордук. Инники хардыыларгын ымпыгар-чымпыгар тиийэ толкуйдаа. Күн икки саҥаара ситиһиилээх үгүс дьыаланы кыайа-хото тутуон. Охчут, саҥа дьыалаҕа ылсарга үчүгэй күн. Бүгүн элбэх дьону кытары уопсай тылы булаҕын. Тус олоххор күүппэтэх өттүгүттэн соһуччу үөрүү баар. Чубуку, күн саҥатыгар бары үлэҕин саҕалыырын ордук. Туһата суох харалдьыйан күҥҥүн халтайга ыытыаххын сөп. Онон хомулуулаах буоларын ирдэнэр. Күрүлгэн, үөрэххэ үчүгэй кэм, тугу эмэ саҥаны билэ сатаа, бу күн ылар иһитиннэриилэрин инники олоххор көмөлөөх буолуоҕа. Балыктар, холку үчүгэй күн үүммүт. Бүгүн дьиэҕэр-уоккар болҕомто уурарын ордук. Өрөмүөн үлэтин ыытыы, эргэ малы сыҥардыы ордук табыгастаах. Үтүө хассыарданан Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ, наһаа үчүгэй манна дьон хассыардаттан бэрэскиилии олороллор эбит. Бэрэскиилии-бэрэскиилии хассыарда хаһаҥа күммүтүн көрөбүн уонна тэбис тэҥҥэ туран эрчиллэн игин ылабын дииллэр. Көрөҕүт, бу курдук оттон дьон хассыардаттан бу харыйаларын иин ыла иликтэр эбит, хаҥа дьыллааҕы били кыһын буоллаҕа дии, хаҥа дьыллааҕы көстүү уонна тон эрчиллэн ылала бэрэскиилэрин хырылаталлар, астыыллар эбит. Сеп салгыы баран иһэбит, үтүө хассыарда диэбит дорооболоруҥ, дорооболоруҥ диэбиттэр, НВК телефоҥҥа сыһыарыыта баара үчүгэйин балыыһаҕа сытан көрөбүн, сарсыарда аайы ситиһиилээх күнү таһаарыылаах үлэни түргэнник үтүөрэн балыыһаттан тахсаргар. Мин манна десакка барбата биир оҕом кыайтарбата, күнүс утуйарын сөбүлээбэт, ол иһин барбат. Дьэ, кытаанах халдаат диэбиттэр. Харсын барыам диир, диэн паапатын уоскутта диэн ыыталлар. Ити оҕолор Били өр сынньалаҥ кэнниттэн бу уһуйааҥҥа баралларын сүрэҕэлдьииллэр эбит диэн манна суруйаллар. Себоттон айар үлэ киһини астыннарар уоннаттан ыарахан өрүттэрэ диэҥҥэ биһиги көрөөччүлэрбит тугу хоруйдаабыттарын көрүөххэ. Айар үлэ астыннарар уонна ыарахан өрүттэрэ. Испиктээкил успехтаахтык бардаҕына биһи үөрэбит. Оттон зритель ылымматаҕына биһи хомойобут. Онтон туран бэйэн оруолгар буоллаҕына Оруолгун төһө үчүгэйдик айаҕын, оччонон иин көрөөччү сөбүлүүр. Бу идэни бэйэбит оттон үлэлээппит номнуо 25 сыл буолуох суруйдубут. Онтон бу идэни бүтүн бэйэбит ис сүрэхпиттэн талылбыт идэбит буолла дии. Үөрэнэн бүтэрэн, оттон ыарахан өттүнэн этэр буоллахаттан ханнык баарар айар киһиэхэ оттон иһин биир күүтүүтэ ыарахан. Күүтүүтэ. Репетиция да буоллаҕына, оруол күүтэҕин. Иэйии диэн өйдөбүлээн хайдах баарын этэй? Ото иэйии диэн араас киһиэхэ дьиктитик хорохторго соһуччу, хорохторго хорохторго оны ардахтаах күҥҥэ, хорохторго успокойся, хоҕото олороҥ токуйдугун инне курдук. Иэйии эмиэ оннук киирэр дии саныыбын. Эн бу үлэҕин үлэ курдук ылынаҕын, творчество курдук ылынаҕын дуу, үлэ-үлэ курдук ылынаҕын дуу? Мин маны служение курдук ылынабын. Үлэ диэтэххэ туох баҕайы боростуой баҕайы уонна мин санаабар похабная баатыл быһыылаах театр артыыстарыгар. Тоҕо диэтэххэ били священнослужители диэн баар дии. Таҥара үлэтигэр службалыыллар дии. Таҥара үлэһиттэрэ. Таҥара дьиэтигэр. Ол курдук эмиэ артыыс. Оннук же службалыыр театрга. Холобура оннук ыйыталлар WhatsApp-ка табаарыстарым где работаешь? Я служу театру дии. Улууспа. Дьэһитигирдик, онто күндү көрөөччүлэрбит, Таатта улууһугар норуот маастара Изольда Анисимова сахалыы таҥастары олус үчүгэйдик тигэр. Изольда Акимова, онтон көрүөххэйиҥ эрэ кэлэр сюжеты. Ото тыаһын уһун иһиттэххэ киһи Просто тогуруйан олох били оһох тыаһын курдук хайдар ханыыгын. Кылаас баҕайы буолар. Манан бастаан куукула таҥаһын тигэртэн хаҕалаабытым. Онно хаҕалыырбар ото ол массыыҥканы хараһыйбакка тиктэрэн, это эрэнэн тиктэрбиттэриттэн билигин дьоммуттан сөҕөбүн. Бу курдук Изольда Акимова эбэтин сүбэһит оҥостон, бастаан куукула, онтон оскуола сылларыгар бэйэтигэр дьүөгэлэригэр работница крестьянка сурунааллартан көрөн иистэнэр буолбута. Сакаас да биэрээччи элбээбитэ. Билигин күҥҥэ кырата уонча чааһы ииспэр аныыбын диир. Бу туох тигэ сылдьабын билигин улахан иһим диэн аттааттыыбын. Былааммынан бу муус устарга диэри бүтүөхтээх. Бу хаарыс солко диэн. Маны буоллаҕына куоракка магазин Златошвейка диэн бар. Ол хаһаайкатын көрдөһөммүн Галина Михайловна наһаа кыһаллан-мүһэллэн специально олох Москва курдук куоракка баран, Италияҕа баран көрдөөн аҕалбыта. Онно хаама биһи сахалар сөбүлүүбүт бу тааннаах диэн сөбүлүүбүт сөп. Ол аата нууччалыыта хамелеон диэн. Сөп кини буоллаҕына бу икки көрүҥ хаптан оҥоһуллубут биирэ сырдык, биирэ хара дии. Инньэ били киһи хамсаннаҕына хайа эрэ көрүҥэр быда хараҥарар, хайа эрэ көрүҥэр быда сырдыгын көрдөрөр. Дьиэҕэ киирдэҕинэ уоскуйан хаалар дьүһүнэ сөп. Онтон дьаһаам сөбүлүүрэ күн уота. Күн уотугар таҕыста даҕаны дьэ бу араастаан оонньуура, хамелеона дьэ онно көстөн кэлэр. Маастар тигэр сиигин хаачыстыбата өҥүн-дьүһүнүн таба аттарара, санаа хоту тып-тап олороро үлэспит дьон хайҕабылын эрэ ылар. Аҕыйах сылтан бэттэх Изольда Иннокентьевна Чөркөөх далбар хотуттарын мааны таҥаһынан симиир. Бу коллекциятынан Намҥа ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕын кылаан бирииһин туппута. Онтон бу турар киһи эрэ сэргиэх харыс саҕа оҕо таҥастара Изольда улахан иистэн сынньана таарыйа, санаатын сааһылыыр, уоскулаҥы булар дьарыга. Эдэр ийэлэр билигин иистэнэллэрин наһаа сөбүлүүллэр. Ол ону киһиэхэ барытыгар брелок баар буолбатах. Аны обычнай иистэнэр массыынаҕа биир да зигзага суох тигиллэр. Онно буллаҕына лицевой өттүттэн бастаан тигиэҕин на ширину лапки 0,7 игин диэби курдук. Онтон 0,3 буолуор диэри кырыйан кыччатаҕын. Кыччатан баран изнанка өттүгэр тиэрэн бараҥҥын эмиэ тигиэҕин сөп. Оччоҕуна маннык оверлога суох ыраас сиик буолан таххар. Оннотон бу тесьма көрдүү барар наһаа эрэйдээх булааччы сөп. Ол иһин бу касая бейкана бу тесьма оннугар оҥоробун сөп. Онно ыламмын ол манна тахсыбыт сиикпин бу косой бейканан баттатан кэбиһэбин. Бу эмиэ биир хаастаах кыска тикпитим. Маннык чайбайан байан маннык идьиэ буллаа диэ эмиэ илиитигэр эмиэ чуупа-чуупсун ду тугун ду пустышкатын тутутан баран. Мен эмиэ бөкөччө талиятын сыыһын тардынан таһаарыы буллаҕа дии. Аныгы кэм ирдэбилинэн норуот маастара куйаар ситимин нөҥүө ииһи сэргээччилэргэ сүбэ-ама биэрэр. Бэйэтэ тутан-хабан оҥорбут таҥастарын киэбин үллэстэр. Бэйэм ааттыырбынан 3D выкройка диэн сөп. Дьабака, хороох дьабака выкройката диэн. Барыта чаас-чааһынан наһаа үчүгдүк сурулла сылдьар. Хас детальтан буолара, игин аны буоллаана маны миигиттэн атыласпыт киһиэхэ мен WhatsApp группа тэринэн бараммын онно мастер-класс ыытабын. Хайдах түүтү туттары, хайдах тириини бэлэмниири, игин төһө түү барары, игин барытын кэпсиибин, хайдах быһарын оторун барытын кэпсиибин. Бу курдук уран тарбахтаа иистэнньэҥ хас биирди тикпит таҥаһа бэйэтэ туспа эйгэлээх, хатыласпат кэрэлээх, сонун көрүүлээх. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон Саха национальнай көдүрүһүнэр компания эһиэхэ сылын ахсын олус интириэһинэй проекттары бэлэмнээн таһаарар. Орто былырыын бука бары өйдөөбүт буолуохтааххыт НВК Саха кубогын дьон эргэ дьөбөһөбүлээннэр күөх экраннар иннитигэр олороннор оннооҕор укса-укса кытта көрбүт дьоннор бааллар эбит. Маныаха буоллаҕына НВК кубога проект туһунан биһиэхэ сырдата кэпсии кэллэ. Саха национальнай көдүрүһүнэр компания толорооччу продюсера Максим Березин бүгүн биһиги сарсыардааҥы ыалдьыппыт. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Дьотон намнуо бу бырайыакпыт буолара бу дьэ чугаһаата. Маныаха дьэ төһө элбэх хайаапка киирдэ? Хайаапка кииритэ бытаан оҕусиханаада. Үчүгэн этэр буолахпыт. Тоҕо диэтэххинэ били уһун өрөбүллэр иммэйдээтилэр быһалаах. Ол иһин дьон били үчүгдүк хай уонна били хамаандайын хомуллохсоругар арый бытаан быһалаах. Күчүмэҕэйдэр үөскэттэҕэ. Былырыын хаһан хомуйан хаҕалаатылыбыт этэй? Былырыын буолла биһи мартка тэрийбиппит. Ол иһин баҕар оттон көхтөөхтүк кыттыбыттар буолуон сөп. Онтон билигин дьэ бу күннэргэ олох заявкаларын ыыта суохтарын наада. Ол курдук бу сүүрбүтэр түспүт кэллэ. Понедельниктан хаҕаланар. Онон дьэ кытаатыҥ. Ыыта охсун диэн өссө төгүл ыҥырабыт. Экран көстөр нүөмэргэ эрийиҥ. Биһи онно эһиэхэ бартын бассаабынан да ыытыахпын сөп, онно тугунан эмиэ ыытыахпын. Аха. Себото күндү көрөөччүлэр нүөмэри эһиэхэ санатабыт. Билигин эһигэ то киһи хадыр маны истэ хаджар буолар үһү диир оннон то киһи биле ыытан испэт дии. Маныаха оттон эн нэһилиэккин, дойдуҥ дьону ааттата, дойдуҥ дьонун хомоҕолооҥҥун, холобур баһылыктар игин истэр буолуохтааххыт. Маныаха оттон эһиги хайаапканы хайаан даҕаны биэрин ханнык нүөмэринэн диир буоллаххытына ыксаабакка хурунуҥ, онно манна били түөлбэ халайааччылар игин били көрө олорор буолуохтааххыт. 8 914 ыксаабакка сурунуҥ 266 12 27 8 914 266 12 27 олох бүгүн эрийиҥ уонна суруттарыҥ диэн биһиги эһиэхэҥэрэ бу манна уратыта тыйан туохха этэй тыһынча ахсааннаах буолуохтаахтар да. Нэһилиэк кыра нэһилиэктэргэ диэн тоҕо диэтэххэ оттон улахан нэһилиэктэргэ кытары кыра нэһилиэк биллэн турар дьону иин буларыгар конкуренциялара арый ыарахаттардаах буолар. Ол иһин буолла биһи токуйдаан токуйдаан баран уона тыһынчаҕа нэһилиэк почти 200 тахатах баар эбит. Уонна 16 команда биһиэхэ хомуллунна. Дьигинэн 200 хас эрэ дэриэбинэттэн көхтөөхтүк кыттыахтан хөбөтө буолаайы. Аны туран манна истэн баранар оч кимнээх кытталлары манна хайдах биһиги дьоммутун хастаабын хомуйабыт диэн баҕара хорохтор онтон иҥнэн олороллоро буолуо дии. Буоруон хөп, тоҕо диэтэххинэ саастарынан арахсар. Холобур орто хастаах эдэр уонна арыы аҕа хастаах киһи. Командаҕа хас киһи турар этэй? Командаҕа буллаҕына баһылыгы эбэтэр баһылык улбайааччын кытта түөрт киһи турар. Уонна оттон оннук холобур баһылык бэйэтэ бу отборочнайга кыттыа да уһуоҕуна булаайы. А так финалга таҕыстаҕына кыттар. Сеп, аны кинилэр мин былырыын өйдүрбүнэн спортка сыһыннара холохтаах диэнте да? Маастардар буотахтар. Онно республика республика таһыгар иҥин миэстэлэспит дьоннор буолуохтаахтар. Кинилэр буоллаҕына бэйэлэрэ Туруу үлэһит тыа киһитэ. Туруу үлэһит тыа дьоно, онно боростой дьон буоллаҕа дии. Та би хаһан спордунан дьарыктаммыт буолан хеп була. Просто мастер буолуоҕун наада. Спорт көрүҥүгэр мастер туора ситиһиилэрдээх буолуохтаах. Онно спорт эргитигэр холобур үөрэммэт студент иин буолан. Былырыын оттон көрүҥнэринэн холобур атын этэ дии, холобур араас-араас көрүҥнэрэ бу быйылгы кэмҥэ уларыйар дуу, былырыын Икки көрүҥ киирэн берде, уларыйан берде. Ол курдук былырыын буллаҕына карабаттыһы барыта. Ол карабаттыһын мастардыһытын киллэрэн бердибит. Оннуттан уонна буллаҕына хапсаҕай киирэн берде. Мас быдьаһытын оннугар. Аңаалилерine мас быдьаһаларыта. Ол оннугар хапсаҕай киирэн берде. То биһиэнэ маннык диэн күнүнэн арахсар түөрт күн буолар күрэхтэһиилэрэ. Аха, он час устата барар, ол иһин буллаҕына бастакыта силовой, иккиһи буллаҕына то сымса буолу өттө, онуттан токкуй өттө эмиэ наада болар булай. Оннук аха. Интеллектуальный бит эмиэ бар, таабырыммыт. Онно хаамыска оннугар хабылык киирэн берди быйыл. Хабылык боллаҕына уруккунан барар. Хаҥа быраабылынан буолбакка, уруккунан барар. Манчаары баһалаятынан спорт саха төрүт көрүҥнэрин киирин директора Гаврил Михайлович Мохначевскай бүгүн хассарда биһэ кэлэн ыалдьыттаан барбыта. Онуттан бу ааспыт сырыыга циркаҕа бу буола кинилэргэ бээлэригэр болар да. Быйыл модуҥҥа болар. Онон спорт ураҕайа, ол иһин өссө эргэхтик ааһа диэммит эрнэбит. Сеп оттон те билигиҥҥи ыарыы кэмигэр хайдах ааһары көрөөччүтэ хуох былырыҥы курдук ааһарду, эбэтэр быһыылаах дьон киирэн көрүөхтэрин хөпту. Оттон көрдөрүөхпүтүн хөп, киирэн көрүөхтэрин хөп. Ол гынан туохтаҕына мэһэй үөскээбэтэҕинэ киирэн көрөллөр. Ыалдьааччылар. Хайдах туох диэн этэллэринэн диэ. Онон отон киэһэ ахсын бэнидиэлник, оптуорньук, сэрэдэ, чэппиэр дьэ Саха национальнай көрдөрүһүнэр компания кубогын иһин дьэ киирси кэлэр нэдиэлэттэн хагаланыахтаах онуоха хайаапка манна диэн эттэххэ олох аҕыйах киирбит диэн эһиэхэ этэллэр күндү көрөөччүлэргэ онон кытаатын бу нүөмэргэ хайаапкаларгытын биэриҥ 8 914 266 12 27 8 914 266 12 27 Сеп оннуттан өссө туох уларыйыылар киирдилэр? Оттон улахан уларыйыы суох, уруккутун курдук барар. Оны тети көрүҥнэрбит уларыйан бердахтар эди. Дьүүллүүр хүбэ кимнээҕи? Дьүүллүүр хүбэ буллаҕына эмиэ бу Баһылай Манчаары аатынан спорт төрүт көрүҥнэрин судьуйалара, главный судьуйа диэн бар Семен Егорович. Оны былырыын үлэлээбит уолаттар эмиэ үлэлиэхтэрэ. Онно қабылыкка эмиэ кыргыттар эмиэ тахан суттуохтара. Онон түмүккэ биһи көрөөччүлэрбитигэр тугу баҕараҕыный, кэтэһэн күүтэн олорор буолуохтаахтар саҥа сылга үктэннибит, онон спорду сөбүлээн көрөр дьон, оттон Хэҥээрэн мин ханыахпар кытталлара буолуо кинилэр ээ дьон биэрбитэ буолуо диэн баран киһини хайырдыы кэтэһэ дьаллара буолуо онон хайаапкаларгытын биэриҥ онуттан түмүккэ тугу этэҕин Оттон бу бу маннык түгэн биирдэ эмэ тосхойор, холобур нэһилиэккин билиһиннэрэҕин, холобур республика ханнык эрэ дэриэбинэлэрин киһи оччо-бачча билбэт буоллаҕа дии батта. Бартын ол иһин буоллаҕына эһи бэйэҕит нэһилиэккитин көрдөрөн, ааттатан, сураҕырдан, дьоҥҥо маннык дьоннор олороллор, маннык үлэһит туруу дьоннор бааллар диэн бэйэҕитин көрдөрөн, онуттан дьоҥҥутугар эмиэ көстөн, оннуттан спорду өрө тутан уонна биллэн турар өбүгэлэрбит оонньууларын эмиэ инники көлүөнэ тиэрдэр соруктаах ыытыллар. Онон дьэ кытаатан кыттын, оннуттан туох баар күүстээх санааҕытын уураҥҥыт кэлиҥ диэхпин ыҥырабыт. Куттанар иҥин наата суох. Манна били күрэхтэһии түгэнэ киирэн хааллаҕына киһи азартыга киирэн били телевизор им да баарын умнар ол иһин туохха да куттана телевизорга оннук маннык куһаҕаннык көстүөхпүт диэн санаамаҥ онно азарт буллаҕа Уонна хаамай буоллаҕына бу кыайыы эн кыттыбытын кыайыы курдук буолар буоллаа дии бу дойдуҥ дьонун ааттатаргар нэһилиэккин холобур кэлэн баран холобур кэпсэтэллэригэр да нэһилиэктэрин да ааттаталлар нэһилиэктэрин кэпсииллэр биһи маннык дьарыктаахпыт аны быйыл туох ырыһыттардаах кэлиэхтэрин сөп Олор бэйэлэрин дэриэбинэлэрин ырыһыттарын дойдуларын дойдуларын ырыһыттарын аҕаланнар бастакы ол күрэхтэһиини арыйар дьоннор буолуохтаахтар. Онон дьэ хайапкаатын ытохсун оннуттан ырыһыттаргытын эмиэ бэлэмниһит. Культурно-спортивная эстафета курдук. Оннук эбит. 8914 266 12 сүрбэ хэттэ нүөмэринэн сайаапкаларгытын биэрээриҥ. Аны туран оттон Саха национальнай көдөрүһүннэрэ компания өссө Атын бырайыактара эмиэ саҕаланан эрэллэр Эн сулускун диэн. Болҕойуҥ, НВК Саха канала сүүрбэлэриттэн түөрдүөн тоҕустарыгар диэри саастаахтары Эн сулускун ырыа күрэҕэр кыттарга ыҥырар. Сайаапкалары эһиги Инстаграм шоу НВК диэн аккаунугар суруйуоххутун сөп саҥа ааттары арыйар дьоро түгэни куоттарымаҥ. Болҕойуҥ! Эн балтыҥ, быраатыҥ, оҕоҥ, доҕоруҥ олус үчүгэйдик ыллыыр буоллаҕына. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ханаала сүүрбэлэриттэн түөрдүн тоҕустарыгар диэри саастаахтары Эн сулускун ырыа күрэҕэр кыттарга ыҥырар. Сиһилии информацияны уонна сайаапканы Инстаграм ситимигэр шоу НВК аккауҥҥа суруйуҥ. Саҥа ааттары арыйар дьоро түгэни куоттарымаҥ! Ийээ, миигин телевизорга көрдөрүөхтэрэ. Дьэ ити кэрдик оттон бу эн холускун кастиҥҥа кэлбит дьону барытын быһа эпииргэ көрдөрөбүт диэн этэллэр. Сеп, үлэ-үөрэх күнэ хаҕаламмытынан саҥа күнү Дьокуускай куорат Лермонтова уулуссатыттан көрө-истэ олоробун. Чэгиэн, чэбдик сылдьыаҥ. Оннук билиҥҥи кэмҥэ то киһи доруобуйата туруккуттан даҕаны бастакы миэстэҕэ турар. Онон олох ыалдьымаҥ, харыстана сылдьыҥ, онон те мааскаларгытын игин кэтиҥ. Үтүө сарсыарда ыраах Өлөөн улууһуттан Талахтаах учаастагыттан Алмаза набаар үлэһиттэриттэн бар дьоммутугар истиҥ эҕэрдэ диэн ыыталлар. Дорообо Үөһэ Бүлүү улууһуттан ороһулар көрө олоробут диэн ыыталлар, эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр. Дьэ ити кирдик сөп, дьэ илдьиттэр оттон манан а бу кэнники кэлбиттэр оттон эмиэ сотору кэминэн ааҕан иһитиннэриэҕим. Биһигини кытары өрүү бииргэ буоларгытыгар биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Онтон илдьиттэргитин эмиэ ыыта тураарыҥ биһиги WhatsApp-пыт нүөмэрин эһиэхэ анааммын санатабын. 8 914 219 22 62 нүөмэргэ. Билигин үгүс дьон эргеттон номнуо үлэлэригэр барбыт буолуохтаахтар. Онон хадара били өрөбүллэр кэннилэриттэн биир идэлээхтэргитин кытары көрсөргө наһаа үчүгэй долгутуулаах буолар. Онон эһиги НВК онлайн эһиги тугу эрэ наадалааҕы куоттаран кэбиһиэхпит диир буоллаххытына суотабайгытынан сыһыарыгытынан эмиэ киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп буолар. Сөп билигин отто салгыы өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара биһиэхэ тугу кэпсииллэри, сырдаталлары ону көрүөххэ. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт үтүө сырданан. Хаһайыстыбаларга сүөһү сылгы кыстыга билиҥҥитэ этэҥҥэ. 17 тыһыынчаттан тахса хороҕор муостаах иитиллэн турар. Мантан 120-чэтэ төрөөтө, оттон сыспай сиэллээх ахсаана 18 тыһыынча 2 сүүстэн тахса буолар. Ол иһин сылгылаах дьон 13 тыһыынча 6 сүүстэн тахсатын эбии аһаталлар. Билигин улуус иһигэр уонна таһыттан оту тиэйии салҕанар. Күн бүгүн 17 тыһыынчаттан тахса туонна оту кырыымчык сирдэргэ тастылар. Республика таһыттан кэлбит оппут 11 тыһыынча тонна буолла. Өссө даҕаны Уус Алдан элбэх объем аҕалыахтаах. Билигин ТХС управление начальнига Забайкальскай крайга барда. 3 тыһыынча тонна курдук от аҕалыахтаахтар. Чурапчы улахан объемун аҕалан турар. Билигин остатога хаалбытын аҕалыахтаахтар. Уонна тон тиһэр таһар уустарбыт Томпо, Өймөкөөн, Нам, Дьокуускай куорат, Мэҥэ Хаҥалас, Горнай оройуоннарыгар тастан киирэр уонна Өлүөхүмэ оттаһыыта хаалыныахтаах. Төсүстэн тахха тонноту билигин туохтан Амурскай улаһыгытта доҕордаан тураллар. Уус Алдан улууһун Оҕуруоттаах сэлиэнньэтигэр 220 миэстэлээх саҥа орто оскуола үлэҕэ киирдэ. 4497 квадратнай метр иэннээх икки этээстээх оскуола үөрэнэр кылаастарын таһынан лабораторнай кэбиниэттэр, мастерскойдар, спорт саала, үҥкүү хоһо, библиотека, 78 миэстэлээх аһыыр саала уонна да атын хостор бааллар. Ону сэргэ оскуола сиригэр футболлуур хонуу, сүүрэр, спордунан дьарыктанар былаһаакка оҥоһуллубут. Оскуолаҕа итиэннэ цифровой уонна гуманитарнай хайысхалаах «Точка роста» киинэ уонна цифровой үөрэтэр эйгэ кэбиниэтэ тэрилиннэ. Бырабыыталыстыба аатыттан олохтоохтору вице-премьер Сергей Местников эҕэрдэлээтэ уонна оскуола библиотекатыгар 100 уус-уран кинигэҕэ сертификаты бэлэхтээтэ. Бу саҥа оскуола арыллан потенциал быдан улааппыт. Бу, бу цифровая образовательная среда диэн проект кэлбитигэр элбэх баай компьютер ноутбукун кэлбит, ол иһин развитияҕа сайдыы олох улааппыт. Үрдэх тупсаҕай быһыылаах майгылаах объект. Бу манна биһиги оҕолорбут үөрэнэн, кынаттанан, билии ылынан олоххо бигэ туруктаах, эрэллээх буолуохтара диэн эрэнэбит. Онон биһиги сүрүн сылбыт-сорукпут диэн хас биирдии нэһилиэккэ, хас биирдии улууска оскуола үөрэнээччитэ ахсааныттан тутулуга суох, сөптөөх, тоҕоостоох үөрэх эйгэтэ тэриллиэхтээх. Чурапчы улууһун оскуолаларын туйгун үөрэнээччилэрин, общественниктарын, бастыҥ спортсменнарын Айылгы норуот айымньытын дьиэтигэр чиэстээтилэр. Манна улуус 17 нэһилиэгиттэн ыҥырыллан кэлбит сыл түмүгүнэн үрдүк ситиһиилэммит оҕолор кыттыыны ыллылар. Улуус биир бастыҥ көрдөрүүлээх оскуолата Степан Макаров аатынан Чурапчы гимназиятыттан быйыл норуоттар икки ардыларынааҕы научнай-практическай конференцияҕа Георгий Гоголев, ону тэҥэ үгүс оҕо республика, Россия таһымыгар үрдүк ситиһиилээхтик кытыннылар. Биир кэлим экзамеҥҥа нуучча литературатыгар Дарья Филиппова 100 баалы ылары ситистэ. Оттон Тимур Куличкин сыл бастыҥ үөрэнээччитэ үрдүк ааты сүктэ. Тохсус класска мин WorldSkills-ка кыттыбытым. Моделирование тематына. Онно туох этэ? Компас диэн программанан хайыхха наадата. 3D модель оҥоруохха наадата. Уонна төһө түргэнник, уонна төһө маннык болҕомтолоохтук оҥорбуккуттан критерийдыыллар уонна оннук гынан миэстэҕин таараллар. Үрдээҕин интэриэһинэй дии санаабытым. Ини компас диэн программаны олохпор эрдэ олох боробалыы илик этим. Ол иһин ини үөрэтэр үрдээх интэриэһинэй этэ. Саҥа үүммүт нэдиэлэҕэ ситиһиилэри көрсүөххэ диэри. Биирдилээхпитигэр махтанабыт. Амматааҕы эдэр натуралистар үүнээйини эр олордуунан дьарыктамматтар. Кылаас чаастарын онтон датын элбэх араас тэрээһиннэри ыыталлар. Амматааҕы эдэр натуралистар станциялара оҕолору айылҕаны кытта алтыһарга, көтөрү сүүрэри, үүнээйини көрөргө үөрэтэри таһынан араас тематическай кылаас чаастары, күрэхтэри тэрийэр. Биир оннук үтүө үгэскэ кубулуйбут тэрээһиннэринэн Саҥа дьыллааҕы Тымныы оҕонньор мастарскыйа диэн улуустааҕы экологическай хайысхалаах күрэх буолар. Биһиги «Сохраним зеленую елочку» диэни 2004 сылтан мероприятие ыытабыт. Бу мероприятиебыт биһиги традиционный мероприятие киссер. Улаата где-то 18 сыл буолбут уже мероприятиебыт. Быйыл буолланы мастерская Деда Мороза диэн буолла. Бу, бу күрэхпит быйыл былырын уонна быйыл дистанционно буолла. Быйылгы күрэх куйаар ситимин нөҥүө уон хайысханан ыытыллан элбэх кыттааччыны түмтэ. Тэрээһиҥҥэ оҕолор биирдиилээн кылааһынан кыттыыны ыллылар. Амматааҕы лицей иккис А кылааһын оҕолоро уопсай адвент-календарь оҥороннор бастакы миэстэҕэ тигистилэр. Мы любим новогодние конкурсы. И вот какая елочка. Каркас сделан из дерева. И мы соединили бечевкой. И вот какая елка у нас вышла. Для этого проекта на уроке технологии мы сделали классом игрушки. Распределились, кто какую игрушку будет делать и из, чего, и из какого материала. После того, как мы собрали нашу елочку, мы сначала ее украсили гирляндами, колокольчиками и игрушками. Мы их сделали сами, помогали друг другу. Каждый день после уроков открывали и выполняли задания. Работали все дружно и весело. Онтон Соморсун орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Айина Данилова фольганан уонна баатанан 12 дьыл символлара елка ньуура оҥорбут. Клейин буллаҕына крахмалынан уонна тымныы уунан оҥорбутум. Тымныы ууга крахмалы кутан бараммын кутан бараммыт ити сыыта уурбуппут уонна сылыйа турдаҕына буккуйбуппут. Бу клейин оҥорон бүтэн баран каркаһын барбуоханан оҥорбуппут уонна фольганан бүрүйбүппүт форматын биэрэн. Уонна форматын биэрэн каркаһын иҥин оҥорон иһин баран бу ватанан бу клейбитигэр инчата-инчата бу хайаабыппыт, клейдээбиппит. Айина оҥоһугун учууталын Сардаана Юрьевналыын көмөлөөн оҥорбуттар. Сардаана Юрьевна декоративно-прикладной куруһуок салайааччыта буолан, эдэр натуралистар ыытар тэрээһиннэригэр үөрэнээччилэрин өрүү кытыннарар. Аҥардас открытка күрэҕэ, аҥардас елка оонньуурун күрэҕэ буолбатах. Манна барыта елканы үөрэтии, айылҕаны үөрэтии барыта киирэр. Туохтан барытыттан туттабыт. Бу материал экологически расту, бу материал барсар ду барсыбат ду, ону кытта үөрэтэҕин барытыгар. Уонна була юннааттарга мин төһөм хаама өһөбүлүүрүм диэн дьыл кэмин хаамыытынан кинилэр күрэхтэрэ бартолория турар. Оҕолор пластмасс бытыылкаттан, хордуонтан, онтон да атын материалтан оҥорбут оҥоһуктарын оонньуурдарын үөрэ-көтө көрдөрдүлэр. Паровоз оҥордум. Кимниин оҥордугут? Мамалыын, папалыын. Тугунан оҥордугутуй? Картонунан, тимэҕинэн. Мы делали подарок такой вот красивый, с гирляндой, который светится. Использовали суши-палочки и веревки. Тут еще мы его раскрашивали, раскрашивали лентой и гирляндой. Быыстапка кыттыбыт бары үлэлэр көрөөччү биһирэбилин ылан ким туохха дьоҕурдааҕынан сөхтөрдө. Саҥа күҥҥэ Амматтан Тамара Сметанина, Михаил Мушанов, Илья Лыткин. Покровскай куорат гимназиятын бэһис кылааһын үөрэнээччитэ Айсана Шахурдина дуобакка кэккэ ситиһиилэрдээх. Айсана Шухурдина Покровскай куорат гимназиятын бэһис кылааһын үөрэнээччитэ. Бастаан утаа дуоматы кытары дьааһылаҕа сылдьан билсибит. Билигин маҥнайгы разрядтаах элбэҕи эрэннэрэр күүстээх оонньооччулартан биирдэстэрэ. Тренерэ Владимир Иванов уһуйуутунан Европаҕа, Россияҕа ыытыллар күрэхтэргэ кыайыы хоту көтөллөөх кыттар. Биһиги воспитателбыт кини шахматы уонна шашканы үөрэппитэ. Аны атыттар оҕолор шахматы сөбүлээбиттэр, а то большинство оҕолору барбыттара шахмакка. Это мин шашкаҕа хаалбытым, оонньообутум, бастаан хотторор этим. Оҕолорбор товарищта. Аны ол тренировкалаабытым. Потом бастакы класска барбытым уонна саҥа тренер этэ, больше десятка ходит. Оно каждый день тренировкалаабыт, онно ол сөбүлээбитим. Онно такуйдуохха иин наада, суруйуохха наада, ол эмиэ миигин үөрэппиттэрэ. Хамсык хааччахтаан иһийэн турбут саахыма туну дуомат киинин саалата бу күннэргэ дуомат тыаһынан өрө лыҥкынаан олордо. Саха сирин 11 улууһуттан 200-тэн тахса оҕо алта күн устата дуомат тумара хонуутугар күөн көрүстүлэр. Быраабылатын этэр буоллахына, бу манна биһиги аан дойдутааҕы международнай ирдэбилгэ олоҕураммыт бу күрэхтэһиини бириэмэтэ. Хайдах даҕаны кылгатар кыахпыт суох. Ону бу өссө саамай ыгым аччыгый бириэмэтигэр турар. Аан дойду бириэмэтигэр биһиги хайаан даҕаны эппиэттэһиэхтээхпит уонна биһиги оҕолорбут антах хоҕуруу тиийдэхтэринэ эмиэ бу бириэмэҕэ бэйэлэрин өйдөрө-санаалара уже бэлэм буолуохтаах. Биһиги мантан бэлэм оонньооччулары антах туруулаһан тэҥҥэ оонньуулларын курдук онно бэлэмнээн ыытыахтаахпыт. Киһи эрэ барыта чемпион буолбат, ол эрэн дуомат оонньуу саамай сүрүнэ оҕо өйүн-санаатын, толкуйдуур дьоҕурун сайыннарар кыахтаах диэн дуомакка республика сүрүн тренера Гаврил Колесов бэлиэтиир. Россия первенствота боһотору эмиэ буолуохтаах. Февраль ыйга олунньуга онно кыттар быраабылыахтара. Бу оҕолорго этиэхпин баҕарабын дуобакка холура то любой спорка буолла дии. Кыайыы мээнэ кэлбэт, элбэх дьарыктан биһиэхэ топутар улуустарга даҕаны, бу куоракка даҕаны элбэх үчүгэй тренердэр бааллар, күүстээх. Оттон оҕоттон бэйэтиттэн эмиэ тутулуктаах, ону төрөппүттэртэн улахан тутулуктаах диэн айабын. Биһи бу дуобакка күрэхтэһиилэрбитин тэрийэрбитигэр, онно соҕуруу баран күрэхтэһэрбитигэр махтаныахпын баҕарабын. Бу Саха сирин Республикатын спордун министерствотыгар кинилэр бу бары дуобат күрэхтэһиилэригэр күүс-көмө өйөбүл буолаллар. Онон кинилэргэ түгэнэн туһан махталбын биллэрэбин. Инникитин маннык күрэхтэргэ хоту улуустартан оҕолор кыттыыны ылаллара буоллар сүрдээх үчүгэй буолуох эбит диэн сүрүн судьуйа бэлиэтээтэ. Күрэхтэһии түмүгүнэн республика дуомакка сүүмэрдэммит хамаандата тахсыаҕа. Кыайыылаахтар салҕыы Россия уонна Европа күрэхтэригэр кыттар быраабы ылыахтара. Саҥа күҥҥэ анаан Дая Барашкова, Арсен Степанов, Василий Ильин. Бүгүн 10 час 15 мүнүүтэҕэ Айта Константинованы кытары саха сатаабатаҕа суох биэриигэ бииргэ буолаарыҥ бу биэрии быһа эпииринэн көстөр. Бүгүҥҥү биэриигэ полимернай глинаттан куукула оҥорор Дьокуускай куорат олохтооҕор Виктория Павловаҕа ыалдьыттыаҕа. Бэйэтин дьиэтин туһунан уонна айымньылаах дьарыгын туһунан кэпсиэҕэ. 10 час 15 мүнүүтэҕэ салгыы күөх экранынан көрөөрүҥ. Үтүө сарсыарданан саҥа күн биһиэхэ халлааммыт арыый сылыйда, Покровскайга биһи елкабытын хомуйбуппут. Саҥа күнү мэлдьи көрөбүн, мин 1983 сыллаахха телевидениеҕа үлэлии сылдьыбытым, киномеханигынан диэн. Биһиэхэ ыытар, эйиэхэ биһиги эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Үтүө күнүнэн Дьокуускай куорат Переградтан көрө олоробут, саамай сөбүлүүр биэриибитин көрөн астынабыт, саҥа нэдиэлэ ситиһиилээх буоллун махтанабыт. Бүлүү улууһа көрө олорор диэбиттэр, хаартыскаларын ыыталлар. Хоту бурҕалаах булун найбатыттан көрө олоробут диэн илдьиттэрин ыыталлар, Хаҥаластан көрөллөр эбит. Оҕобутун алтаммытын бүгүҥҥү төрөөбүт үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибит, наһаа күүскэ таптыыбыт. Доруобай, дьоллоох оҕо сааһы эҕэрдэни кытта ийэҥ-аҕаҥ, убаай, оппуонньаҥ ыыталлар. Киһи маннык кэмҥэ хадэр маннык аччыктаан кэлэр кэмэ баар дии. Онуохаттан киһи сарсыарда турда тураат, тугу астанаҕытый биллэн турар хааһы хааһыны арааһыттан көрөн оҥорор буолуохтааххыт уонна да биллэн турар сымыыт. Онто сымыыты арый да атыннык уратытык хайдах астыыллар эбитий ону амтан рубрикаттан көрөн билиэххэ. Күннээн күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһи эһиэхэ яичница биир атын көрүҥүн көрдөрүөхпүт. Биһиэхэ наада сымыыт, халбыһыы уонна хара икра. Хобордоохпутун соторбутугар мас арыыта. Бастатан туран сымыыппытын алдьатабыт. Сымыыппытын вилканан үчүгэйдик желтогун кытта буккуйабыт. Кыратык по вкусу туус эбэбит. Үчүгэйдик буккуйан биэрэхпитин наада, сымыыппытын желтогун кытта тэҥҥэ хайыырын гына. Хобордоохпутугар мас арыытын кутаммыт сылыта турабыт. Так, 120. Сымыыппыт хобордооххо сыстыбатын гына хайан даҕаны мас арыытынан хотуйбутун наада. Бу манна сымыыккытыгар буоллаҕына любой тугу уруоххутун сөп халбыһыы, ветчина, бекон бэҕэтигэр туох баарынан. Миэхэ бүгүн буоллаҕына копченый халбыһыы буолар. Даже сыр эбиэххитин сөп. Маннык курдук уурабыт. Уонна конвертер курдук ылыммыт. Үчүгэй баҕайытык сабан биһэбит. Биһи сарсыардааҥҥы аһылыкпыт үчүгэйдик көстөрүн гына, настроениебытын көтөҕөрүн гына киэргэтиэхпитин сөп. Маннык бэҕэ эмиэ дьиэҕитигэр туох баарынан. Биһиэхэ буоллаҕына бүгүн микрозелень уонна черная икра уонна чипс. Куран биэриэхпитин сөп. Бу курдук биһиги яичницабытын хара икранан киэргэттибит, амтанын уонна көстүүтүн олуһун тупсарда. Биһи Сахабыт сирин балыктарын эмиэ туһаныахпытын сөп. Баранаатта, чир, оомуль икралара эмиэ олуһун барсыахтара. Минньигэстик аһаан. Наина Федороваҕа махтанабыт. Кинилэр оттон бу World Skills күрэх чемпионатын ото кыттыылаахтара буолаллар. Сээп, сымыыты ити көрдүгүт чахадара түмүгэр блины курдук көрүҥнэннэди. Араастаан, оттон хатыыр киһи араастаан буорартын мен арый даҕаны хиикэйдии курдук маннык буспут хымыыты сөбүлээн хеччибин олорон оттон ол төһө хымыыт сибиэһэйттэн эмиэ тутулуктаах буолар сээп. Биһиэхэттэн илдьиттэрбит кэлэллэр, дорооболоруҥ Покровскай көрө олорор, бүгүн тиис оҥотторо барабын диэбиттэр. Оо, дьэ тиис оҥотторор диэн онтон урукку кэмҥэ хаамай кутталлаах буолааччыта билигин арыы били утутан игин тиис ыарыытын киһи аһара билбэт буолар диэн кииллэригэр. Дорооболоруҥ Бүлүү Лөкөчөөнүттэн аһыы-аһыы көрөбүт диэбиттэр. Бүгүн төрдүөн градус тымныы саҥа күн аайы, саҥа күнү күн аайы көтүппэккэ көрөбүт диэн ыыталлар. Дорооболоруҥ, саҥа күнү көрө сытабын Чурапчыттан диэн суруйан ыыталлар. Үтүө күнүнэн эргэ саҥа сылынан эҕэрдэ барыгытыгар таһаарылаах үлэни доруобуйаны эргэ саҥа сылынан НВК үлэһиттэрин эҕэрдэлиибин. Нам улууһун Бастыгы Хомустаах нэһилиэгин сылгы иитэр базатыттан Петр Николаевич Сивцев ыытар уонна бу һылгытын түһэрэн ыытар. Хайдах курдук бу киэргэнэн химэнэн турар һылгыны көрүҥ эрэ. Дождиктаах, эн наһаа үчүгэйсэ саҥа дьыллааҕы бэргэһэлээх. Көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук бартын түһэрэн, көрдөрөн ыытаргытыгар. Үтүө сарсыарданан саҥа нэдиэлэннэн, сэргэх сонуннаах үтүө сарсыарда хаҕаланна Дьокуускай куоракка өрөбүллэрбин туһанан елкабын хомуйдум диэбиттэр дьоннор ото елкаларын хомуйан эрэллэр эбит дьиэлэрин киэргэппиттэрин. Ото сотору кэминэн өссө илиҥҥи халандаарынан били хаҥа дьылбыт буолар этэ да восточный баабыр хыла дьиҥнээхтиттэн киирэр диэн этэллэр баабыр хыла киириэҕэ дииллэр онон сотору кэминэн эмиэ өссө биир бырааһынньык хаалла диэн этэллэр кииппитин Бэйдиҥи бөһүөлэгин олохтооҕун Прасковья Петровна Данилованы төрөөбүт күнүн эҕэрдэлиибит бары үчүгэйи баҕарабыт Бэйдиҥиттэн чугас дьонуҥ кини бүгүн төрөөбүт күнэ аахтаххытына астыныа үөрүө этэ диэбиттэр сеп Салгыы баран иһэбит дьэ билигин биһиги айар үлэ киһини астыннарар уонна ыарахан өрүттэрэ. Бу туһунан оттон ыйытыкка биһиги көрөөччүлэрбит тугу хоруйдууллар эбитий? Айар үлэ астыннарар уонна ыарахан өрүттэрэ. Испиктээкил успехтаахтык бардаҕына биһи үөрэбит. Оттон зритель ылымматаҕына биһи хомойобут. Онтон туран бэйэн оруолгар буоллаҕына оруолгун төһө үчүгэйдик айаҕын Оччонон иин көрөөччү сөбүлүүр. Бу идэни бэйэбит оттон үлээппит номнуо хүнүбүт сыл буолуох суруйдубут. Онуттан бу идэни бүтүн бэйэбит ис сүрэхпиттэн талан ылбыт идэбит буолла дии. Үөрэнэн бүтэрэн, оттон ыарахан өттүнэттэн этэр буоллахаттан Ханнык баарар айар киһиэхэ оттон иһин биир. Күүтүүтэ ыарахан. Күүтүүтэ. Репетиция да буоллаҕына, оруол күүтэҕин. Иэйии диэн өйдөбүлү эн хайдах баһарын этэй? Ото иэйии диэн араас киһиэхэ дьиктитик хорохторго соһуччу, хорохторго хорохторго оны ардахтаах күҥҥэ, хорохторго успокойся, хоҕотох олороҥ токуйдугун инне курдук. Иэйии эмиэ оннук киирэр диэн Эн бу үлэҕин үлэ курдук ылынаҕын, творчество курдук ылынаҕын дуу, үлэ-үлэ курдук ылынаҕын дуу? Мин маны служение курдук ылынабын. Үлэ диэтэххэ туох баҕайы боростуой баҕайы уонна мин санаабар похабная баатыл быһыылаах театр артыыстарыгар. Тоҕо диэтэххэ били священнослужители диэн баар дии. Таҥара үлэтигэр службалыыллар дии, таҥара үлэһиттэрэ, таҥара дьиэтигэр. Ол курдук эмиэ артыыс. Оннук же сулууспалыыр театрга. Холобура, оннук ыйыталлар WhatsApp-ка табаарыстарым, где работаешь? Я служу театру диэн. Улууспа. Нэһилиэктэри түмэр, төрүт оонньуулары сөргүтэр Саха национальнай көдүрүһүннэрэ компания кубогын иһин күрэхтэһиигэ сайаапкалары хомуйуу салҕанан бара турар. Күрэхтэһии спорт төрүт көрүҥнэрин киинигэр тохсунньу 24 күнүттэн саҕаланар. Нэдиэлэ аайы түөттүү хамаанда финалга тахсар иһин илин-кэлин түсүһүөхтэрэ, бэнидиэнньиктэн чэппиэргэ диэри киэһэ аайы 9 чаастан быһа бииргэ көрсүөҕэ. Нэһилиэгиҥ, улууһун аатын ааттат, суон сурахта. Күрэхтэһии балаһыанньатын НВК Саха саайтыгар киирэн билис, эбэтэр 8 914 266 12 хүрбэһэттэн нүөмэргэ эрийэн ватсаптаан туоһулас. 8 914 266 12 27 нүөмэргэ. Күндү көрөөччүлэрбит оттон билигин сотору кэминэн эһиги саха сатаабатаҕа суох биэриини көтүппэккэ көрөөрүҥ эһигиниин Айта Константинова бииргэ буолуоҕа. Полимернай глинаттан куукула оҥорор Дьокуускай куорат олохтооҕо Виктория Павловаҕа тиийэн ыалдьыттыаҕа. Билигин номнуо тиийэн сылдьаллар. Бэйэтин дьиэтин туһунан уонна айымньылаах дьарыгын туһунан кэпсиэҕэ. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа нэдиэлэни биһигини кытары тэҥҥэ көрсөн саҕалаабыккытыгар хас биирдигитигэр махтанабын. Этэҥҥэ сылдьыҥ, ыалдьымаҥ, доруобай буолуҥ.